여러분 중간에 좀 쉬는 시간을 충분하게 드린 이유는 집중하시라고. Y la razón por qué dimos un buen momento de descanso es para que se pudieran 제가 concentrar. 원래 공부할 때 공부하는 걸 좋아하고 놀 때 노는 걸 좋아합니다. Yo soy una persona que me gusta mucho estudiar cuando estudia y descansar mucho cuando 충분히 descanso mucho. 쉬었으니까 지금도 좀 또 집중하겠습니다. Entonces descansamos ya mucho, así que vamos a concentrarnos desde ahora, ¿sí? 많이 도망간 것 같네요. Yo creo que muchos huyeron. 자, 시작하겠습니다. Y bueno, vamos a empezar. 자, 두 번째 시간은 성경적인 전도 전략입니다. Entonces en este segundo tiempo vamos a describir las estrategias de evangelismo bíblicas. 여러분 지금 전도만 발전이 안 되고 있어요. Y lo único que no está avanzando es el evangelismo. 전도하는 방법이 과거나 지금이나 거의 비슷합니다. El método en el que hacemos el evangelismo es casi lo mismo antes y ahora. 심지어 세상적인 보험회사보다 못해요. Incluso estamos siendo peor que los vendedores de seguros, 어떻게 해야 될지 모르고 있어요. porque no sabemos qué hacer. 열심히 합니다. Simplemente nos 다양한 esforzamos. 방법을 가지고. Lo hacemos con muchos métodos, 하지만 성경적인 역사는 안 일어납니다. pero no ocurren obras bíblicas. 여러분 초대교회의 전도 역사가 일어나려면 두 가지 회복돼야 됩니다. Si queremos que ocurran las obras de la iglesia primitiva, debemos de restaurar dos cosas. 하나는 초대교회에서 전한 올바른 메시지가 회복돼야 됩니다. Primero se debe restaurar el mensaje correcto que predicaba la iglesia 그 primitiva. 다음에 올바른 방법입니다. Y segundo, el método correcto. 이게 회복돼야 됩니다. Eso es lo que se debe restaurar. 그래야 올바른 초대교회 성경적인 그런 역사가 일어납니다. Así es como ocurrirá una obra de evangelismo que es bíblica, 크게 성경적인 전도 전략은 5단계 정도를 설명할 수 있겠습니다. que es de la iglesia primitiva, y podemos dividir este movimiento de evangelismo en cinco 이거는 fases. 저희가 만든 게 아닙니다. No es algo que nosotros 제가 creamos, 설명을 해볼게요. sino lo voy a explicar. 그리고 나서 그 안에서 특별히 1단계에 제대로 여기부터 응답받아야 되니까 1단계에 대한 얘기를 깊이 하겠습니다. Y entonces, después de la explicación, vamos a hablar de la primera fase, porque esto es lo primero que debemos de recibir y lo más importante. 사도들이 걸었던 전도 행전이 사도행전입니다. Entonces, el libro de los Hechos de los Apóstoles es lo que ocurrió con los 사도행전에는 그래서 apóstoles. 길이 있어요. Entonces hay un camino, 발전이 된다고요. entonces hubo un avance. 업그레이드가 돼요. Ellos fueron avanzando. 사도행전 1장부터 10장에는 주로 유대 중심으로 일어났던 전도운동입니다. Entonces, desde Hechos 1 al 10, nos habla del movimiento de evangelismo que ocurre en Judea. 예루살렘, 유다의 사마리아까지 포함하는데 주로 유대 중심으로 일어났던 전도운동입니다. Entonces, claro que incluye a Jerusalén, Judea y Samaria, pero se enfoca más que nada en Judea. 그런 중에 사도행전 11장 안디옥 교회가 출범합니다. Y después, de hecho, en Hechos 11 podemos ver a la iglesia de 안디옥 Antioquía. 교회가 출범함으로 전도가 한 단계 업그레이드 됩니다. Desde que aparece la iglesia de Antioquía, esto sube de nivel. 예를 들면 사도행전 11장인 안디옥 교회는 처음으로 이방인한테 복음 전했고요. Y por ejemplo, en Hechos 11, en Antioquía fue la primera vez que se le compartió el evangelio a los 아주 교회 gentiles. 내에 숨어있는 제자들을 뽑아내고요. Y también se eligieron a los discípulos que estaban allí en la iglesia. 그 인생의 답을 줘서 저 무용고 현장에 도전한 이런 일이 사도행전 11장부터 일어납니다. Y desde Hechos 11 ocurre la respuesta que las personas obtienen la respuesta de su vida y van a un campo a donde nunca antes habían entrado y evangelizan. 어째도 저와 여러분들이 같이 응답받아야 될 부분이기 때문에 지금 이해 못하셔도 괜찮습니다. Y esta es una respuesta que nosotros debemos de ir recibiendo, así que está bien. 그리고 3단계는 사도행전 16장부터 또 전도가 발전돼요. Pero desde Hechos 16 avanza una vez más el evangelismo. 마게도니아에서 펼쳤던 El 전도운동이거든요. movimiento de evangelismo que ocurrió en Macedonia. 여러분 사도행전을 자세하게 보시면 알겠지만 사도행전 16장 이후부터 무용고 현장에 들어가는 곳마다 이제 제자 이름이 거론됩니다. Si ustedes se fijan muy bien, desde Hechos 16 ellos entran a campos en donde no había nadie, pero desde ese punto se registran los nombres de los discípulos. 그전에는 바울 사도가 전도운동할 때 제자들의 이름이 발견된 적이 없어요. Antes de eso, aunque el apóstol Pablo evangelizaba, no se escribían los nombres de los discípulos. 이게 계속 전도가 발전돼서 이제 어느 지역에 가든지 그 지역 살릴 수 있는 제자가 딱딱 붙을 정도로 업그레이드 됩니다. Pero en ese punto, a cualquier lugar al que iban se encontraba un discípulo que se podía encargar de salvar a su región y se escribía su nombre. 무용고 현장에서 제자 찾을 수 있는 요 정도까지가 발전이 되죠. Entonces avanzó hasta el punto de poder buscar un discípulo en un lugar que nadie conocía. 그러다가 네 번째 단계 가면 에베소에서 펼쳤던 전도운동이 나옵니다. Después pasamos a la cuarta fase, lo que ocurrió en la región de Efeso. 제자들만 따로 모아가지고 두란노 소원에서 2년 동안 이 중요한 메시지를 전달하죠. Se reunieron los discípulos aparte y en la casa de uno llamado Tirano se les dio el mensaje durante 2 años. 사도행전 19장 8절로 10절에 보시면 알겠지만 아시아의 모든 사람들이 이 복음을 듣게 됩니다. Y nosotros podemos fijarnos después en Hechos 19, desde el 8, podemos ver que toda Asia escuchó
hecho este evangelio. 에베소 중심으로 아시아 전체가 복음화가 되는 거죠. Entonces, en torno a Efeso, toda Asia fue evangelizada. 저희 한국에 있는 아시아가 아니라 그때 특히 근처를 아시아라고 합니다. No es Asia de Corea, lo que conocemos ahora, sino es la cercanía de Turquía. 아시아가 다 복음화돼요. Entonces, toda Asia fue 그러니까 한 evangelizada. 4단계쯤 올라가니까 무슨 일이 벌어지냐, 지역 전체가 복음화될 만큼 전도가 발전돼. Entonces, hasta el cuarto nivel, ¿qué es lo que ocurre? Se evangeliza toda la región, hasta este punto avanza el evangelismo. 그리고 다섯 번째 단계로 사도행전 28장과 로마서 16장이 나옵니다. Y el quinto nivel lo podemos ver en Hechos 28 y Romanos 16. 특별히 로마서 16장에 보면 인물들이 기록되어 있습니다. Especialmente en Romanos 16 podemos ver el nombre de las personas. 그 인물들이 굉장히 정치적으로, 경제적으로, 사회적으로 힘 있는 멤버들이에요. Y todas estas personas aquí registradas son personas muy poderosas en el aspecto político, social y económico. De 이제 entonces. 정치, 경제, 사회 문화를 다 동원해서 로마 복음한 그런 케이스죠. Y entonces es el caso que se movía toda la política, toda la sociedad, también toda la cultura y toda la economía para evangelizar a Roma. 이게 쫙 발전이 됩니다. Y entonces esto avanza. 그냥 무조건 열심히 길거리 돌아다니는 게 전도가 아닙니다. El evangelismo no simplemente es andar en las calles con esfuerzo ya, 아주 단계가 있어요. sino hay fases. 발전이 됐다고. Esto avanzó. 유대 중심으로 펼쳤다가 안디옥으로 가고, Entonces se movió en torno a Judea y luego avanzó a Antioquía. 이제 안디옥 발판으로 본격적으로 마게도냐를 들어가고, Y ahora por la plataforma de Antioquía ellos empezaron a ir hacia Macedonia. 그 응답을 받고 아예 아시아 전역을 복음하고, Y después con esa respuesta evangelizaron a toda Asia. 이게 로마 복음화까지 Y esto fue hasta la evangelización de Roma. 이렇게 갑니다. Y esto es lo que ocurrió. 저희는 여러분들에게 한 20년쯤 훈련할 수 있는 내용이 있습니다. Y nosotros tenemos un contenido que les podemos compartir durante 20 이 años. 로마 복음화까지 같이 가야 되니까. Porque tenemos que ir juntos hasta la 근데 evangelización de 이런 Roma. 응답을 쭉 이렇게 간다는 것만 아시고 1단계가 제일 중요합니다. Pero nosotros debemos de saber que vamos en esta dirección y lo más importante es la primera fase. 사실 지금 지나온 나라들마다 이 첫 번째 유대에서 펼쳤던 전도 운동만 설명했는데 나라들마다 전도 운동이 일어나고 있어요. La verdad es que a cada país al que hemos ido solo hemos explicado esta primera fase y está ocurriendo un movimiento de evangelismo en cada país. 그래서 초대교회 성도들, 특별히 예루살렘 유대 중심으로 일어났던 그 전도 운동 중심으로 오늘 얘기를 좀 하겠습니다. Entonces hoy vamos a hablar en torno a la iglesia primitiva y el movimiento de evangelismo que ocurrió en Jerusalén y Judea. 5개 정도가 발전이 된다 정도만 생각하시고요. Entonces ustedes solo tengan en mente que hay como cinco de estas etapas discernibles 그 첫 번째 응답을 받아야 되겠습니다. y vamos a tener que recibir la respuesta de la primera fase. 제가 확신하는데 여러분 개인과 여러분 교회에 바로 전도 운동이 일어날 겁니다. Yo estoy seguro de que en ustedes y en su iglesia va a ocurrir un movimiento de evangelismo de una vez. 여러분 방법으로 전도하는 게 아닙니다. No se evangeliza con un método. 답이 있는 사람은요, 어떤 상황에서도 속에서도 답을 줘요. Una persona que tiene una respuesta puede compartir esa respuesta en cualquier situación. 답을 주는 게 전도거든요. Entonces el dar una respuesta es el evangelismo. 답이 없는 사람은 암만 해도 안 되게 돼 있어요. Una persona que no posee una respuesta, no importa qué es lo que haga, no puede hacer nada. 축구를 잘하는 사람은 어떤 신발 신어도 축구를 잘해요. Una persona que juega muy bien al fútbol, no se importa los zapatos que ponga, juega bien. 축구를 못하는 사람은 암만 좋은 신발 신어도 축구를 못해요. Una persona que no puede jugar bien al fútbol, no importa qué tan bueno sea el zapato que se ponga, no puede 축구화가 jugar. 문제가 아닙니다. El problema no es el zapato, 답이 있냐가 중요해요. sino es si uno tiene la 그 respuesta. 답을 제가 첫 시간에 얘기했어요. Y yo hablé de esta respuesta en el primer momento. 여러분에게 답이 주어졌어요. Entonces ustedes tienen la respuesta. 그 답이라는 사실을 알면 어떤 사람도 도와줄 수가 Si 있어요. ustedes tienen la respuesta, pueden ayudar a cualquier persona. 택시를 탔습니다. Si me subo me subí a un taxi 택시를 타고 가다가 한 5분 남았어요. y me quedan 5 minutos 5분 만에 제가 복음진했습니다. y yo le compartí el evangelio al taxista. 아저씨 참 운전한다고 고생하신 것 같다. Ah, verdaderamente es un esfuerzo poder manejar el taxi, ¿verdad? 아, 근데 암만 당신은 운전을 잘해도 사고 날 수 있지 않냐. Pero sin importar qué tanto usted maneje, que también maneje, pueden ocurrir accidentes. 그렇지 않냐. ¿O no es así? 그렇대요. Y él dijo que sí. 아니 운전은 사고 나도 괜찮지만 인생에 사고 나면 어찌 되겠냐. Y está bien cuando ocurre un accidente de tráfico, pero ¿y en la vida qué pasa? 당신이 막을 수 없는 그런 문제가 당신 인생에 들이닥치면 어찌하겠냐. ¿Qué va a pasar cuando venga un problema que usted no puede parar a su vida? 근데 분명히 그런 문제가 있다. Y sí hay problemas así. 사단 문제, 죄 문제, 하나님 떠난 문제가 폭풍우처럼 몰려온다. El problema de Satanás, el pecado y la separación con Dios vienen a usted como tormenta. 그 문제 해결되는 길이 있다. Y hay un camino para solucionar este 혹시 problema. 당신에게도 그런 문제가 이미 와 있지 않냐? Y usted puede ser que ya tenga uno de esos problemas. 불가항력적인 문제 와 있지 Tiene 않냐? un problema inimaginable que no puede superar. 해결되는 길이 있다. Hay un camino para poder superarlo. 그 길이 그리스도다. Y el camino es Cristo. 그 그리스도를 통해서 하나님 만나게 되면 모든 것을 뛰어넘게 된다. Y si por ese Cristo se encuentra con Dios, usted puede trascender todo. 5분 만에 이 사람이 예수님 구주를 영접했어요. En 5 minutos él aceptó a Jesús como su Salvador.
밤에 잠을 자는데 귀신이 보이는 친구가 있대요. Había una persona que miraba demonios cuando quería dormir. 침대에 누워있으면 요 옆에서 서서 자기를 쳐다본대요. Y entonces había una persona que se acostaba en la cama y se quedaba a la par un demonio viéndola. 여자애가요. Y era una niña. 기가 막히잖아요. Entonces es impactante, ¿verdad? 그렇게 목사님들한테 상담하니까 목사님도 그런 게 없다고 얘기합니다. Y ella consultó con su pastor y el pastor le decía que no existían tales cosas. 어떤 분한테 얘기하니까 약을 먹으래. 네가 몸이 약해서 그랬다. Y algunas personas le decían, tú tienes que tomar una medicina porque tu cuerpo es débil. 불러서 얘기했습니다. Entonces yo la llamé y le dije, 성경에는 사단 얘기한다. la Biblia nos habla de Satanás. 사단 분명히 존재하고 있다. Satanás existe, 네가 claro. 하나님의 자녀가 아니면 사단의 자녀다. Tú eres una hija de Dios o de Satanás. 사단의 자녀에게 사단이 활동하는 건 당연한 거 아니냐. Y es natural que Satanás obre sobre sus hijos. 약 먹는다고 못 이긴다. Entonces no lo puedes vencer con medicina, 발버둥 쳐도 못 이긴다. no puedes vencerlo con esfuerzo. 이길 길이 있다. Hay un camino. 사단의 머리를 박살내신 그리스도. Cristo que destruyó la cabeza de Satanás. 그리스도만이 그 사단을 해결할 수 있어. Solo Cristo puede solucionar el problema. 네가 오늘 de 이 Satanás. 시간 예수님 구주를 영접한다면 Si tú aceptas a Jesús como tu Salvador, 너는 하나님의 자녀가 되는 tú te 것이다. volverás una hija de Dios. 예수 이름으로 Y 기도한다면 si oras en el nombre de 그 Jesús, 사단을 무찌를 수 있다. puedes vencer a Satanás. 영접하겠냐? ¿Vas a aceptarlo? 영접했어요. Y lo aceptó. 그리고 그날 밤에 Y desde esta noche, 침대에 누워서 기다렸어요. ella esperó en la cama. 귀신 나타나기를 Ella esperó al demonio. 한참을 기다렸어요. Y esperó muchísimo tiempo. 안 나타나요. Pero no aparecía. 그날로 끝. Desde ese día a fin. 여러분 답은요, 복음은 답을 주는 겁니다. Entonces, el Evangelio es dar una respuesta. 인생 문제 가운데 있는 이 사람에게 답을 주는 겁니다. Entonces, dar una respuesta al problema que esta persona tiene en su vida. 설교를 하는 게 아닙니다. No es dar un mensaje. 설득을 하는 게 No 아닙니다. es convencer. 논쟁을 하는 게 아닙니다. No es el argumentar. 싸워서 하는 게 No 아닙니다. es pelear. 답을 주는 거예요. Es dar una 내가 respuesta. 답이 있으면 당연히 답이 없는 사람을 붙여주십니다. Si yo tengo una respuesta, naturalmente Dios me pone a las personas que me la necesitan. 이게 전도입니다. Esto es el evangelismo. 이게 전도예요. Esto es el evangelismo. 그러니까 여러분이 답이 있다는 걸 하나님이 아시잖아요. Por eso Dios conoce que ustedes tienen la respuesta. 답이 없는 사람들 하나님이 아시잖아요. Y Dios conoce a las personas que no tienen la respuesta. 그렇게 붙이는 게 전도입니다. Y el que Dios responde es el evangelismo. 그래서 여러분에게 당장 답이 주어지면 생명 역사 일어나는 건 당연합니다. Y si ustedes tienen la respuesta, es muy natural que ustedes tengan un movimiento de vida ocurriendo en sus vidas. 어제 같이 왔던 우리 까르도나라는 목사님 계십니다. Hay un pastor que se llama Cardona que estuvo con 제가 nosotros. 그분을 2년 반 전에 만났어요. Me encontré con él hace 2 años y medio. 마이애미에서 사역을 하시는 분이세요. Y él es una persona que se encuentra 목회를 잘하십니다. en Miami y es muy buen pastor. 500개 교회의 12분의 상임위원 중에 한 분이세요. Y él es uno de los miembros de la directiva de una directiva de pastores que tiene 500 iglesias. 존경받는 분이세요. Es alguien muy respetado. 근데 실제 전도운동은 안 일어나는 거죠. Pero no ocurría el movimiento de evangelismo. 이 복음을 verdaderamente. 전했습니다. Y yo le compartí el 이 복음을 evangelio. 받았습니다. Él recibió el evangelio. 정말 그렇다는 거죠. Ah, es así. 교회에 앉아있는데 청소하러 청소부가 온 거예요. Él estaba sentado en la iglesia y vino el conserje. 그냥 청소부가 Simplemente estaba el 그 conserje 청소를 위탁을 시켰나 봐요. y estaba limpiando. 토요일 날 그냥 교회 당회정실에서 말씀 준비하고 있는데 청소부가 온 겁니다. Él estaba preparando la palabra para compartir y vino el 매주 conserje. 오던 청소부예요. Y es un conserje que siempre estaba allí. 그날은 청소부가 달라 보이는 거예요. Pero ese día se fijó diferentemente. 아줌마 여기 앉아봐라. Ah, por favor, ven aquí. 그리고 나서 그 아줌마한테 복음을 전했어요. Era una señora y le compartió el evangelio. 청소부 a esta señora. 아줌마가 그날로 예수님 구주를 영접했습니다. Y este día ella aceptó al Señor. 그 다음날 가족과 함께 교회 등록했어요. Después de esto, el día siguiente se registró a la iglesia con su familia. 답이 있으면 얼마든지 살릴 수가 있어요. Si uno tiene una respuesta, uno puede salvar a los demás de cualquier forma. 여러분에게 답이 있다는 걸 하나님이 아십니다. Y Dios sabe que ustedes tienen la respuesta. 붙여주는 거예요. Y Dios junta las 방법이 personas. 중요한 게 El 아닙니다. método no es lo importante. 무슨 말을 하지? ¿Qué digo? 그게 중요한 게 Eso no es 아니고 lo importante. 무슨 자료를 주지? ¿O qué material? 그게 중요한 게 Eso no es lo 아닙니다. importante. 어떤 말, 어떤 자료가 중요한 게 Lo 아닙니다. importante no es lo que digamos o el material, 이 사람을 저주 가운데 살릴 수 있는 답, sino la respuesta que puede salvar a esta persona de su maldición. 이 사람을 지옥 가운데서 건져낼 수 있는 답, La persona que puede salvar a esta persona del infierno. 이 사람을 고통 가운데서 살릴 수 있는 답, La persona que puede salvar a esta persona de su sufrimiento. 사단 가운데서 해방시킬 수 Que 있는 lo puede 답, liberar de Satanás. 예수가 그리스도란 그 답을 가지고 있으면 살릴 수 있다. Si tenemos la respuesta que Jesús es el Cristo, podemos salvar a las 그게 personas. 가장 중요합니다. Eso es lo más importante. 그 답이 있으면 전도 문이 열립니다. Si tenemos esta respuesta, las puertas del evangelismo se abren. 근데 지금 여러분에게 말씀드릴 성경적인 전도 전략은 이 전도 문이 열렸을 때 어떻게 하냐, 그 얘기를 하는 겁니다. Pero estas estrategias de evangelismo que nosotros vamos a hablar, eso es qué es lo que ocurre cuando nosotros vemos que las puertas se abren. 한 명을 건지는 게 전도가 아니잖아요. Y simplemente el salvar a una persona no es todo, 지역을 ¿verdad? 살려야 될 거 아닙니까? Sino hay que salvar la región. 엘살바도르를 Hay que 살려야 salvar a El 되죠. Salvador, ¿no? 온 세계 살려야 Hay que 될 거 salvar a todo el 아닙니까? mundo. 그런 의미에서 성경적인 전도 전략을 얘기합니다. Y en este tipo de significados que hablamos de una estrategia de evangelismo bíblica. 내가 만난 한 사람한테 복음 전하는 것은 이런 전략이 필요 없습니다. Para compartir el evangelio con una persona que me encuentro no necesito una estrategia. 그냥 여러분이 알고
그거는 그 답을 전달하면 돼요. Simplemente deben de compartir la respuesta que ustedes ya saben. 여러분 엘살바도르에도 축구 잘하잖아요. En El Salvador son buenos futbolistas también, ¿no? 축구는 누구나 한다니까. El fútbol cualquiera lo juega, 하지만 국가대표는 달라요. pero los representantes nacionales son diferentes. 그렇죠? ¿O no es así? 국가대표 감독은 또 달라요. Y también el que entrena a estos representantes nacionales son diferentes. 똑같이 공을 차지만 전략이 없는 사람이 있고 전략이 필요한 사람이 있어요. Y a pesar de que pateamos la pelota de la misma manera, hay personas que necesitan una estrategia y hay personas que no la necesitan. 동네에서 축구하는 사람은 전략 필요 없어요. Las personas aquí en el barrio jugando no 그냥 necesitan de una 열심히 뛰면 estrategia, 된다니까. simplemente se deben de esforzar. y ya. 하지만 여러분들이 국가대표 감독이라면 어찌합니까? Pero ¿qué harían ustedes si ustedes son los que entrenan al equipo nacional? 한 나라의 축구 국가대표 감독이다 어찌합니까? ¿Ustedes qué pasa si están encargados del equipo 뭐가 nacional 필요합니까? de una nación? ¿Qué 선수 보는 눈이 필요하고 necesitan los ojos para ver a los 운영할 줄 atletas? 아는 게 필요하고 necesitan administración, 상황 판단이 필요하고 necesitan poder juzgar la situación. 그런 국가대표 감독이 있어야지 전 세계에 뭔가 영향을 끼칠 거 아닙니까? Deben de tener este tipo de entrenador para poder influenciar a todo el país. 똑같은 원리입니다. Es lo mismo. 전도 누구나 할 수 있어요. Uno puede hacer el evangelismo 답을 cualquiera. 가지고 있으면 누구든지 할 수 Si uno 있습니다. tiene la respuesta cualquiera lo puede 하지만 hacer. 그거하고 한 나라를 살릴 수 있는 전략을 가진 거하고 다른 얘기예요. Sin embargo, esto y salvar a un país es diferente. 세계를 살리는 전략을 가지고 있는 거하고는 다른 얘기입니다. Es diferente tener una estrategia que salva el mundo. 저는 여러분에게 이 후자를 얘기하는 거예요. Yo les estoy diciendo esto segundo. 복음 가지고 있는 누구에게나 전도 문은 열립니다. Cualquiera que tiene el evangelio puede tener puertas abiertas del 하지만 evangelismo. 이 비밀 가지고 세계로 끌고 가야 될 거 아닙니까? Pero por este misterio debemos de llevarlo hacia todo el mundo. 초대교회 성도들이 전도한 사람들이 초대교회 모든 성도들이 전도했습니다. Todos los miembros de la iglesia primitiva evangelizaban. 하지만 그들이 전도한 거하고 바울이 전도한 거하고는 급이 다를 거 아니에요. Pero ustedes saben que el evangelismo que hicieron ellos y lo que hizo Pablo fue diferente. 한 지역과 한 나라를 살린 바울하고 그냥 막 초대교회 성도들 중에 한 명하고는 다른 얘기잖아요. Entonces es diferente hablar de Pablo que conquistó una región, que conquistó países, a la iglesia primitiva que evangelizaba a uno que podían estar 지금 cerca. 여러분에게 설명하는 이유는 설명한 것은 엘살바도르와 중남미와 전 세계를 살릴 수 있는 그리고 여러분 지역을 변화시킬 수 있는 그런 성경적인 전도 전략을 얘기하는 거예요. La razón por la que les explico esto es porque es una estrategia bíblica de evangelismo que puede salvar a El Salvador, puede salvar a Latinoamérica y el mundo. 그냥 한 명 살려야 되겠다. 그런 생각하시는 분은 이 메시지를 들을 필요가 없어요. Si ustedes piensan tengo que salvar a una persona, entonces no necesitan escuchar esto. 내가 지역과 엘살바도르와 중남미 전체 살려야 되겠다. Tengo que salvar a mi región, a El Salvador y a toda Latinoamérica. 정말 그런 마음이라면 오늘 메시지 굉장히 도움이 될 거예요. Si ustedes tienen este corazón, este mensaje les va a ser de gran ayuda. 자, 준비되셨습니까? ¿Estás preparados, verdad? 오케이, 시작하겠습니다. Bueno, entonces vamos a empezar. 사도행전 1장을 보겠습니다. Vamos a ver Hechos 1. 지금 읽어드리는 본문은 사도행전에서 가장 중요한 겁니다. Y esto es lo más importante que nosotros podemos ver en el libro de Hechos. 어떻게 성경적인 전도 전략이 시작되는가라는 내용입니다. Esto es cómo empieza esta estrategia de evangelismo bíblica. 사도행전 1장 12절부터 14절입니다. Es Hechos 1 de los versículos 12 al 14. Nos dice, entonces volvieron a Jerusalén desde el monte que se llama el Olivar, el cual está cerca de Jerusalén, camino de un día de reposo, y entrados subieron al aposento alto, donde moraban Pedro y Jacobo, Juan, Andrés, Felipe, Tomás, Bartolomé, Mateo y Jacobo, hijo de Alfeo, Simón el Celote, y Judas, hermanos de Jacobo. Todos estos perseveraban unánimes en oración y ruego con las mujeres y con María, la madre de Jesús, y con sus hermanos. 여러분 딱 이대로 시작하면 됩니다. Ustedes deben de empezar de esta 자, manera. 이 구절을 제가 설명할게요. 잘 들어보세요. Entonces vamos a explicar estos versículos. 여러분 사도행전의 역사가 있으려면 반드시 마가다락방의 이 응답을 거쳐야 됩니다. Entonces, si queremos tener una obra como de Hechos, primero debemos de pasar por el aposento alto de Marcos. 이 마가다락방 이 사도행전 1장 12절부터 14절이 없으면 사도행전적인 역사는 없어요. Si no tenemos este aposento alto de Marcos, este Hechos 1 del 12 al 14, no tenemos un libro de Hechos. 120명이 모였습니다. Se reunieron 120 personas. 이걸 (120명이) 모였습니다. Se reunieron 120 personas. 여러분 혹시 예수님 승천하신 것을 본 사람이 몇 명인지 아십니까? ¿Ustedes saben cuántas personas vieron la ascensión de Jesús? 몇 명이었죠? ¿Cuántos fueron? 고린도전서 15장에 나와 있습니다. Eso lo podemos ver en 1 Corintios, 500여 명입니다. que son alrededor de 500. 승천하신 것을 봤다니까요. Entonces ellos vieron ascender a Jesús. 그래서 승천하실 때 예수님 남긴 말이 있습니다. Y cuando ascendió, él dijo, 그게 사도행전 1장 1절에서 11절에 남겼어요. lo que nos dice en Hechos capítulo 1 de los versículos 1 al 10.
약속하신 것을 부어주겠다. Él dijo que se cumplirá esta promesa. 그러니까 예루살렘 Por eso no 떠나지 se harán 마라. de Jerusalén. 약속하신 성령 부어줄 때까지 기다려라. Esperen a que sea derramado el Espíritu Santo que les prometí. 성천하신 것을 500명이 봤는데 380명 도망갔어요. 500 personas vieron la ascensión de Jesús, pero 380 huyeron. 그리고 120명이 남은 거예요. Y 120 se quedaron. 왜 그러냐? 그때 예수님을 그리스도로 고백한다면 목숨을 잃을 수밖에 없는 상황입니다. ¿Por qué? Porque si en ese entonces confesaban a Jesús como el Cristo, no tenían más opción que perder su vida. 위급한 Era una 상황이었다니까요. situación crítica. 그때 가장 큰 죄는 뭔 줄 ¿Cuál era 아십니까? el pecado más grande de ese entonces? 사람 보고 하나님이다 라고 얘기한 것이 가장 큰 죄예요. El decir que una persona era Dios era el pecado más grande. 예수님을 그리스도라고 고백하니까 이거는 살인죄입니다. 사형죄입니다. 사형감에 해당됩니다. Entonces, confesar a Jesús como el Cristo era un crimen capital. Que se 여러분 podía 베드로가 penalizar 3번 con muerte. 부인한 거 아시지 않습니까? Ustedes saben que Pedro negó 3 그 veces. 분위기를 보면 베드로가 3번 부인할 만큼 그 분위기가 너무너무 험악했다니까요. Entonces el ambiente era tan grave como para que Pedro lo negara 3 그러니까 veces. 승천한 걸 보고도 380명 A 도망갔어요. pesar de ver la ascensión, 380 se fueron. 그 중에 120명이 모였어요. Pero 120 se reunieron. 120명 오면서 정말로 기도했습니다. Y 120 de ellos verdaderamente oraron. 신학자들이 얘기했습니다. Y dicen los teólogos 한 열흘 기도했습니다. que alrededor de 10 días pasaron. 그랬는데 무슨 일이 ¿Y 벌어지냐? qué es lo que ocurrió? 사도행전 2장부터 시대적인 축복이 임합니다. Desde Hechos 2 vino una bendición de toda la era. 120명이 세 가지 특징이 있습니다. Y esos 120 tenían 3 características. 요 세 가지 특징만 있으면 여러분에게 초대교회 같은 성경적인 전도 전략이 시작이 됩니다. Y si tienen esas 3 características, empieza una obra de evangelismo como la de la iglesia primitiva. 이 복음 가진 세 명의 특징이 뭐냐? 복음의 생명 그랬어요. ¿Cuál es la primera característica? Ellos dieron su vida por el evangelio. 제가 첫 시간에 얘기했습니다. Lo dije en el primer momento. 예수가 그리스도라는 그 복음의 생명 그랬어요. Ellos verdaderamente dieron su vida por este evangelio que 저 Jesús es el 예수가 Cristo. 그리스도 맞다. Este Jesús es el Cristo. 저 예수가 그토록 기다리는 메시아 맞다. Este es el Mesías a quien tanto esperamos. 저 예수만이 사단의 문제 해결하고 Solo Jesús puede resolver el problema de 저 Satanás. 예수만이 인간의 죄 문제를 Solo 해결하고 Él puede solucionar el problema del 저 hombre. 예수만이 하나님 떠난 문제를 Y 해결하는 solo Él puede solucionar la separación de Dios. 우리가 그토록 기다리던 메시아가 맞다. Él es el Mesías a quien tanto esperamos. 저 예수만이 인간의 근본 문제를 해결하고 Solo Jesús puede solucionar el problema fundamental del hombre. 인간의 모든 문제를 해결하는 그리스도가 맞다. Y Él es el Cristo que soluciona todos los problemas del hombre. 저분은 하나님이 맞다. Él es Dios. 여기에 생명 그랬어요. Ellos dieron su vida por esta verdad. 인생의 답을 얻은 거예요. Ellos tuvieron esta respuesta para 그래서 sus vidas. 예수가 그리스도라는 이 복음의 생명 걸었던 사람, 요게 첫 번째 특징입니다. Por eso la primera característica es que ellos dieron su vida por este evangelio que Jesús es el Cristo. 모든 성경적인 전도 전략은 거기서 시작됩니다. Todas las estrategias de evangelismo bíblicas empiezan desde aquí. 여러분 프로일수록 가장 프로일수록 정말 중요하게 강조한 게 뭔 줄 아십니까? ¿Saben qué es lo que más enfatiza los profesionales? Mientras más profesional sea uno, 기본을 강조해요. enfatiza lo que es la base. 프로일수록 그렇다니까. Mientras más profesional es uno, más se exige. 엘살바도르에서 축구 가장 잘하는 사람들 모았어요. 그 축구 국가대표팀을 만들잖아요. Imagínense que se reúnen los mejores jugadores del fútbol de El Salvador a formar el equipo nacional. 그래놓고 자세 교정을 해준다니까. Y entonces lo que hacen después de esto es controlar su postura 더 중요한 걸 가르칩니다. y les enseña lo más importante. 프로일수록 기분이 중요해요. Mientras más profesional sea uno, más es 진짜 necesaria la 전도 base. 전략 제대로 하려면 복음을 깊이 있게 알아야 돼요. Si vamos a hacer el evangelismo verdaderamente, necesitamos conocer el evangelio 요 profundamente. 120명이 예수가 그리스도라니 복음 때문에 생명 걸어버려요. Y estos 120 dieron su vida por este evangelio. 여러분들이 해야 될 첫 번째인 거예요. Esto es lo primero que debemos de hacer. 예수가 그리스도라는 것은 지식으로 정리할 수 있습니다. Sí podemos organizar con la mente que Jesús es el Cristo, 하지만 지식으로 정리해가지고 인생 문제 이길 수가 없어요. pero si solamente lo tenemos como una teoría, no podemos ganarle al problema de la vida. 흑암 곳에 못 이긴다니까요. No podemos vencer las fuerzas de las tinieblas. 여러분 사도행전 19장 그런 일이 벌어졌습니다. Y en Hechos 19 ocurre esto. 막 기적이 벌어지니까요. Ocurren muchos milagros. 스게와라는 그 제사장의 아들들이 있었어요. Y nosotros vemos que había un hijo del sacerdote 귀신 들린 사람한테 흉내낸 거예요. y que él había imitado a aquellos que estaban endemoniados. 내가 바울이 얘기하는 그 예수 이름으로 맹하노니 귀신아 떠나가라 이렇게 얘기했어요. Y entonces le dijo a Pablo, entonces ordena en el nombre de Jesús que estos demonios sean echados fuera. 그 귀신들이 이 일곱 아들들한테 다 덤벼드는 거죠. Y entonces también esto ocurrió también a los 7 hijos. 내가 예수도 알고 바울도 아는데 니 누구냐? Entonces este demonio le dice, yo conozco a Jesús, conozco a Pablo, 흉내내가지고 되는 게 아닙니다. pero ¿quién eres tú? No te 머리 conozco. 가지고 되는 게 아닙니다. No es algo que se puede imitar o que se puede poner 예수가 a la cabeza. 그리스도는 이 복음에 진짜로 답을 내고 진짜로 생명 걸 때 전도 운동은 따라오는 겁니다. El movimiento de evangelismo nos sigue cuando verdaderamente tenemos la respuesta que Jesús es el Cristo. 여러분 생명이 있으면 두 가지 특징이 있어요. Si tenemos vida hay dos características. 생명이 있으면 자라요. Si tenemos vida, una característica es que crecemos. 그리고 또 하나가 뭐죠? Y otra característica ¿cuál es? 자기야와 같은 생명은 나아요.
que producimos nueva vida igual a la nuestra. 그게 생명 있는 자의 특징입니다. Esa es la característica de aquellos que tienen vida. 복음이 있으면 전도가 되게 돼 있어요. Si tenemos el evangelismo resulta. 사도행전 1장 8절에 성령이 마시면 땅끝까지 이르러 내 증인이 되리라. En Hechos 1.8 nos dice, cuando venga sobre vosotros el Espíritu, seréis mis testigos hasta lo último en la tierra. 그래서 어떤 의미에서 전도는 하는 게 아니라 되어지는 겁니다. Por eso, de alguna manera, el evangelismo no es algo que se hace, sino que resulta. 정말로 복음 믿고 답이 있으면 되어집니다. Si verdaderamente tenemos el Evangelio y la respuesta a esto ocurre. 이게 성경적입니다. Esto es bíblico. 하지만 생명이 없으면 Pero si no tenemos vida, 암만 발버둥 쳐도 생명 역사 안 일어납니다. sin importar qué tanto pataleemos, no ocurre este movimiento de vida. 전도운동 안 일어나게 돼 있어요. No ocurre este movimiento de evangelismo. 생명이 있으면 나타날 수밖에 없어요. Si tenemos vida, no tiene más opción que 그래서 ocurrir. 생명의 복음에 대해서 누구보다도 깊이 있게 깨닫고 누리는 것이 우리가 해야 될 첫 번째 Por 겁니다. eso lo primero que debemos de hacer es verdaderamente tener esta vida y percatarnos de eso más profundamente que cualquier otra 이게 첫 persona. 번째 특징이고요. Esto es lo primero. 두 번째 특징입니다. Y la segunda característica, 여러분, 이 사람들에게 예수님께서 약속을 주셨습니다. Jesús les dio una promesa a ellos. 무슨 약속을 줬습니까? ¿Qué promesa les dio? 성령 올 거다. Que vendrá el Espíritu Santo. 그걸 기다려라. Y esperen esta 이 Espíritu Santo. 사람들은 약속의 생명 걸어버렸어요. Y ellos dieron su vida en esta promesa. 예수님께서 약속하신 그 약속의 생을 걸어버렸다. Ellos dieron su vida para esta promesa que dio Jesús. 간단한 얘기입니다. Es algo simple. 오실 성령의 약속을 붙잡고 간절히 기도했는데 그 성령이 임했어요. Y ellos se aferraron a esta promesa de la venida del Espíritu Santo y oraron fervientemente, por eso vino el Espíritu Santo. 약속을 붙잡았던 그 120명이 어떻게 됐죠? Entonces, ¿qué pasó con estos 120 que se aferraron a la promesa? 시대적인 축복받게 돼요. Ellos recibieron una promesa de toda esa era. 작은 축복이 아니라 시대적인 축복을 No 받게 es una 돼요. pequeña bendición, sino de toda la era. 약속을 붙잡은 자에게는 약속대로 축복받게 돼요. Aquellos que se aferran a una promesa, Dios les responde de acuerdo a esta promesa. 요 120명이 수준 있는 사람이 아니에요. Estas 120 no eran personas de gran nivel. 제자들이 대부분 어부잖아요. La mayoría de los discípulos eran pescadores, ¿verdad? 연결된 대부분 사람이 나사렛 Y la 출신이라니까요. mayoría de las personas que estaban con ellos eran de Nazaret. 저 엘살바도르 안에도 저 시골이 있잖아요. Y en El Salvador también tenemos estos lugares remotos. 그런 사람들 120명이 모였어. Y se reunieron 120 personas de estas. 힘 있는 사람 하나도 없어요. No había ninguno de ellos que 근데 이 tenía 사람들의 poder. 특징이 있었단 Pero 말이에요. había una característica de ellos. 예수가 그리스도다 이 복음에 생명 걸어버렸어요. Ellos dieron su vida por el evangelio que Jesús es de 그리고 Cristo. 목숨 걸고 나에게 주신 약속 요거 붙잡았어요. Y ellos dieron su vida y se aferraron a la promesa que ellos tenían. 그리고 생명 걸고 기도한다. Y otra cosa, ellos oraron dando la vida. 오늘 사도행전 1장 14절에 보니까 더불어 마음을 같이하여 오로지 기도에 힘쓰더라. Nos dice en el versículo 14 que ellos perseveran unánimes en oración y ruego. 요 세 가지입니다. Son esas tres cosas. 요 세 가지 했는데 사도행전 2장부터 시대적인 역사가 빵빵빵 터지는 거예요. Hicieron esas tres cosas, pero desde Hechos 2 es que la obra del Espíritu Santo ocurrió constantemente. 엄청난 일이 벌어지는 거예요. Ocurrieron grandes cosas. 자, 이게 우리가 해야 될 시작입니다. Este es el inicio que debemos de tener. 자, 이걸 적용해 볼게요. Ahora vamos a aplicar esto. 우리가 어떻게 시작하면 되냐? ¿Cómo debemos de empezar nosotros? 주님하고 통하면 됩니다. Nosotros debemos de tener comunión con el 어떤 Señor. 자료를 전달할 것이냐 중요하지 Lo 않다니까요. importante no es qué material vamos a compartir, 주님하고 통하면 돼요. sino simplemente debemos de estar en comunión con el 기도가 Señor. 뭐죠? ¿Qué es la oración? 기도는 주님하고 방향을 맞추는 겁니다. La oración es alinearnos a la dirección del 주님이 Señor. 뭘 원하시냐? 그게 방향 맞추는 게 인생입니다. ¿Y qué es lo que el Señor desea? Alinearme a eso. Esto es la vida. 사람 죽을 때 남기는 말이 유언이잖아요. Nosotros vemos que un testamento es lo que dicen las personas antes de morir. 유언은 그래서 굉장히 중요한 Por eso es 말입니다. algo muy importante este 여러분, testamento. 예수님께서 공생의 기간에 하신 말씀들이 굉장히 많습니다. Hay muchas cosas que Jesús dijo durante su ministerio público. 하지만 가장 중요한 때 남긴 메시지를 기억하셔야 됩니다. Pero nosotros debemos de recordar el mensaje que Él nos da en el momento más importante. 주님이 죽었다가 부활하신 후에 주신 메시지가 있어요. El mensaje que Él nos dio después de morir y resucitar. 승천하시면서 주신 메시지가 El 있어요. mensaje que Él dio a la hora de 그건 ascender. 유언과 같은 메시지예요. Y es como un testamento que nosotros 마태복음 tenemos. 28장, Es Mateo 28, 마가복음 16장, Marcos 16, 누가복음 24장, Lucas 24 요한복음 21장, y Juan 12, 사도행전 1장 8장. 21. Y 전부 뭐라고 얘기되어 있나? también Hechos 1, ¿qué es lo que nos dice? 마태복음 28장 모든 족속에 가서 제자 삼으라. Mateo 28 nos dice, y de hacer discípulos de todas las naciones. 마가복음 16장 만민에게로 가라. Marcos 16 nos dice que vayamos a todas las naciones. 요가복음 24장이 이 모든 일이 우리가 증인이다. Y nosotros pues, podemos ver en Lucas 24 que somos testigos de todo esto. 요한복음 21장 어린 양을 먹이라. Juan 21, apacienta mis corderos. 사도행전 1장 8절 땅끝까지 이르러 내 증인되리라. Hechos 1:8, seréis mis testigos hasta lo último en la tierra. 마지막 요한 같은 메시지는 전 세계 살리라는 거예요. Y el mensaje que Él nos dio como su testamento es que salváramos a todo el mundo. 거기에 인생의 방향을 맞추는 겁니다. Nosotros debemos de alinear nuestra vida a esto. 신앙생활은 어렵지 La 않습니다. vida de fe no es difícil. 목사님들 잘 들으세요. Los pastores escuchan bien. 성도들 교육해야 되잖아요. Hay que educar a los creyentes, ¿verdad? 제대로 된 것부터 교육시켜야 돼요. Y hay que educarlos bien. 뭘 가지고 있으면 어디로 가야 되는가?
¿Y qué es lo que tenemos? ¿A dónde debemos de ir? 성도들에게 이 두 가지만 전달하면 됩니다. Simplemente debemos de transmitirles dos cosas a ellos. 우리에게 뭐가 있는가? ¿Qué tenemos nosotros? 우리는 어디로 가야 ¿Y a 됩니까? dónde nos 이것만 dirigimos? 전달하면 돼요. Eso es lo único que debemos de 우리가 compartir. 가진 게 뭡니까? ¿Qué es lo que tenemos? 그게 예수가 그리스도란 복음입니다. Es el evangelio que Jesús es el Cristo. 이 복음이면 Y 충분합니다. si es con ese evangelio es suficiente. 더 받을 것도 없고 필요한 것도 없습니다. No necesitamos nada más. 모든 것이 완벽합니다. Todo es perfecto. 성도들에게 예수가 그리스도란 이 복음을 심어야 됩니다. Debemos de plantar este evangelio que Jesús es el Cristo. 그다음 뭐 하면 됩니까? ¿Y después qué? 세계복음화. La evangelización 여기 mundial. 방향된대요. Esta es nuestra dirección. 세계복음을 위해서 살 수 있도록 도와야 됩니다. Debemos de ayudarlos a vivir por la evangelización mundial. 여러분 잘 생각해 보세요. Piénsalo bien. 성도들이 대부분 갈등합니다. De verdad, los creyentes tienen 대부분 conflictos. 방황합니다. La mayoría están errantes. 와서 목사님들한테 물어요. Vienen y preguntan a los 이 pastores, 일을 해야 됩니까? 저 일을 해야 ¿tengo 됩니까? que hacer esto o esto? 이 길을 가야 됩니까? 저 길을 가야 ¿Tengo que seguir 됩니까? este camino o este? 이 사람하고 결혼해야 됩니까? 저 사람하고 ¿Me 결혼해야 caso con 됩니까? esta persona o esta? 길이 없어요. No tienen un camino. 방황합니다. Ellos están errantes. 제가 예를 들어 보겠습니다. Por ejemplo, 여기서 아포파를 간다 칩시다. digamos que yo voy a Popa. 문 밖에 가서 아포파를 간다 칩시다. Entonces digamos que yo salgo de aquí y voy a Popa. 여러분 아포파가 목적지가 정해져 있으면 Entonces si nosotros sabemos que vamos a ir a 문 Popa, 밖에 나가서 왼쪽으로 가도 괜찮고 오른쪽으로 가도 괜찮아요. está bien si salgo a la puerta y me voy a la izquierda o a la derecha. 아마빌렉스 목사님 그렇죠. Es así, ¿verdad, Pastor Amailex? 여기서 왼쪽으로 가도 되고 오른쪽으로 가도 돼. Desde aquí yo me puedo ir para acá o para 그러니까 allá. 길이 다 연결돼 있습니다. ¿Por qué? Porque todos los caminos están conectados. 근데 어디를 가야 될지 몰라. Pero si yo no sé a dónde ir, 몰라요. yo no sé. 목적지가 없어. Si no tengo un 그래도 objetivo, 항상 질문합니다. entonces siempre pregunto, 하나님 왼쪽으로 가야 됩니까? 오른쪽으로 가야 됩니까? Dios, ¿tengo que ir a la izquierda o a la derecha? 또 조금 가다가 왼쪽으로 가야 됩니까? 오른쪽으로 가야 됩니까? Voy un rato y después, tengo que ir a la 또 izquierda o a 조금 la derecha. 가다가 왼쪽으로 가야 됩니까? 오른쪽으로 가야 Un 됩니까? momento después tengo que ir a la izquierda o a la derecha. 목적지가 없어요. Porque no tenemos un 목적지가 objetivo. 없으면 인생 사는 동안 방황합니다. Si no tenemos un objetivo, entonces toda nuestra vida estamos errantes. 모든 게 방황이에요. Y todo, en todo estamos 모든 게 errantes. 방황이에요. En todo. 그러니까 성도들이 힘든 겁니다. Por eso es difícil para los creyentes. 일주일 동안 사단에게 당하고 주일날 교회 와도 힘든 거예요. Por eso nosotros sufrimos por Satanás una semana, venimos a la iglesia y nos cuesta. 열심히 찬양하는 것이 하나님을 높이는 것도 있지만 Y entonces el alabar a Dios, claro que tiene el objetivo de exaltar a Dios. 찬양하면서 스트레스를 풀어요. Pero la gente mientras alaban se desestresa. 제가 볼 때 Bueno, en mi punto de vista. es 눈물로 así. 기도하잖아요. Y cuando oran por lágrimas, 하나님의 영광을 위해서 눈물로 기도하는 사람 별로 없어요. no hay tantas personas que oran por la gloria de Dios, 그냥 인생이 서글퍼. sino que simplemente su vida es difícil. 너무너무 힘들어. Y verdaderamente les cuesta. 그래서 우는 겁니다. Y por eso lloran. 성도들이 이런 사람들이 Hay 많다니까 muchos creyentes así. 어떻게 신앙생활을 해야 될지 몰라요. No saben cómo vivir su vida. 뭘 위해서 목숨 걸어야 될지 몰라요. No saben por qué dar su vida. 어디에 내 인생 한번 올인해볼지 그런 거 몰라요. Y no saben en dónde yo tengo que dar el todo en mi vida. 그냥 목사님 가르쳐 주신 대로 열심히 합니다. Simplemente me esfuerzo en lo que me enseña el pastor. 그래서 목사님들이 제대로 교육시키지 못하면 목사님들은 범죄하고 있는 Y 겁니다. por eso si los pastores no los pueden educar bien, entonces es un crimen de los pastores. 성도들에게 일평생 방황시키는 범죄를 시키는 Entonces 거라니까. están cometiendo el crimen de hacer que todos los creyentes estén errantes en su 두 vida. 가지를 줘야 됩니다. Hay que dar esta 복음이 respuesta. 뭔지 줘야 됩니다. Hay que darles qué es el 어디로 가야 evangelio 될지 y a 가르쳐 줘야 dónde ir. 된다니까. 그거 가지고 뛰어가도록 해야 Y 됩니다. con eso debemos de hacer que vayan 세계 복음을 adelante. 위해서 돈 벌고 Debemos de tener dinero para la evangelización 세계 mundial. 복음을 위해서 결혼하고 Debemos de casarnos para la evangelización 세계 복음을 mundial. 위해서 운동하고 Debemos de ejercitar para la 세계 evangelización 복음을 mundial. 위해서 만남을 가지고 Y debemos de encontrarnos para la 세계 evangelización 복음을 위해서 mundial. 자녀 Y 낳고 debemos de tener hijos para la evangelización 세계 복음을 mundial. 하기 위해서 쉬고 Y debemos de descansar para la 세계 evangelización 복음을 위해서 mundial. 달려가는 Y debemos 거예요. de correr para la evangelización mundial. 이게 신앙생활. Esto es la vida de fe. 엘살바도르에 이런 일이 벌어져야 됩니다. Y eso es lo que debe ocurrir en El Salvador. 간단한 얘기입니다. Es simple. 성도들에게 두 가지만 심어지면 됩니다. Hay que plantar dos cosas en los 자, creyentes. 이 두 가지가 이거란 말이에요. Y estas dos cosas son esto. 예수가 그리스도로 복음을 받았습니다. Recibimos el evangelio que Jesús es 여기에 Cristo. 생명 걸어야 됩니다. Entonces hay que dar nuestra vida en esto. 지금 우리에게 주신 약속이 ¿Y 뭡니까? cuál es la promesa que nos da en este 그 momento? 120명에게는 오실 성령을 약속 주셨습니다. Para los 120 era el Espíritu Santo que había de venir. 지금 이 시대의 약속은 뭐죠? Y ahora la promesa de esta era, ¿cuál es? 이미 성령 왔잖아요. Entonces ya vino el Espíritu Santo, 지금 ¿no? 이 시대의 약속은 Entonces, 뭐죠? ¿cuál es la promesa? 다시 오실 주님. El Señor que va a volver. 마라나타. Maranata. 마라나타. Maranata. 그 약속을 붙잡는 거예요. Nos aferramos a esta promesa. 언제 주님 다시 오십니까? ¿Cuándo viene el Señor de nuevo? 마태복음 24장 보겠습니다. Vamos a ver Mateo 24. (24장 14절입니다) Mateo 24, 14.
Y será predicado este evangelio del reino en todo el mundo para testimonio a todas las naciones y entonces vendrá el fin. 이 천국 복음이 모든 민족에게 증언되기 위하여 온 세상에 전파되리니 그제야 끝이 오리라. Mateo 24:14 y será predicado este evangelio del reino en todo el mundo para testimoniar a todas las naciones y entonces vendrá el fin. 주님 재림의 시간표는 세계복음의 시간표와 동일합니다. Entonces la hora de la venida del Señor es igual a la hora de la evangelización mundial. 세계복음화 될 때 주님 재림하십니다. Cuando ocurre la evangelización mundial es que viene el Señor. 세계복음화는 모든 사람이 믿는다는 얘기가 아닙니다. La evangelización mundial no significa que todas las personas vayan a creer, 모든 사람에게 증거된다는 뜻입니다. sino que sea testimonio a todas las personas, 모든 사람들에게 증언된다는 que 뜻입니다. sea testificado a todas las personas. 그래서 세계복음화는 주님의 재림입니다. Por eso la evangelización mundial es la venida del Señor. 오늘 우리가 붙잡을 약속은 뭐죠? La promesa a la que nos tenemos que aferrar 주님 hoy 재림을 붙잡는 거예요. es la venida del 다른 Señor. 말로 세계복음화를 En 붙잡는 otras 거예요. palabras, la evangelización mundial. 예수가 그리스도란 복음의 생명 들고 Entonces, dando la vida por el evangelio que Jesús es el Cristo 세계복음화의 약속의 생명 겁니다. y aferrándonos a la promesa de la evangelización mundial. 그렇게 하면 됩니다. Eso es lo que debemos de hacer. 성도에게 가르쳐 주신 성도에게 가르쳐 두 가지가 우리가 지금 붙잡아야 될 두 가지입니다. Y las dos cosas que debemos de enseñar a los creyentes son las dos cosas a las que nos debemos de aferrar. 복음의 생명 걸고 Dar la vida por el evangelio 세계복음을 위해서 생명 걸고 뛰면서 y dar la vida para la evangelización mundial y correr hacia eso 기도하기 시작합니다. y orar. 그러면 그때부터 폭발적인 전도의 문이 열립니다. Desde este punto ocurren puertas de evangelismo explosivo. 여러분 어쩌다가 한 번 잘하는 그거 하면 안 돼요. No debemos de hacer algo que sea de vez en cuando hacerlo bien. 축구를 잘 못해도 어쩌다가 헛발질하는데 골 들어간 경우가 있거든. Cuando uno no es buen futbolista, de vez en cuando uno patea y mete gol. 어쩌다가 골 넣는 거하고 실력이 좋은 거하고는 다른 얘기입니다. Entonces es diferente el tener buena habilidad a meter un gol de vez en cuando. 우리는 세계복음 할 정도로 준비를 해야 돼요. Nosotros debemos de prepararnos para la evangelización mundial. 그러니까 복음 준비를 해야 된다. Debemos de prepararnos en el evangelio. 세계복음의 약속을 붙들고 목숨 걸고 뛸 준비를 해야 된다. Debemos de prepararnos para dar la vida por este evangelio y correr hacia el mundo. 정말 이거 붙들고 기도하기 시작하면 그때부터 주께서 시대적인 문을 여십니다. Si nos aferramos a eso y verdaderamente oramos, Dios nos empieza a abrir las puertas de la era. 요렇게 하니까 무슨 일이 벌어졌냐? Y al hacer todo esto, ¿qué es lo que ocurrió? 사도행전 2장의 일이 벌어집니다. Ocurrió lo que ocurrió en Hechos 2. 성령이 임하십니다. Vino el Espíritu Santo. 사도행전 2장 1절부터 4절에 보면 성령이 임하십니다. Y si nosotros miramos en Hechos 2, del 1 al 4, podemos ver la llegada del Espíritu Santo. 근데 그때 2장 9절에서 11절 보니까 15개 나라 사람들이 이미 와 있는 거예요. Pero nosotros seguimos viendo y vemos que hay personas de 15 naciones. 전도의 문이 열렸습니다. Se abren las puertas del evangelismo. 당장 15개 나라의 사람들이 문이 열렸습니다. De inmediato se abren las puertas a 15 naciones diferentes con estas personas. 하나님의 말씀이 막 살았어요. Y la palabra de Dios está viva. 무슨 일이 벌어졌냐? ¿Qué es lo que ocurre? 2장 41절 보니까 신도 제자의 수가 일어납니다. Y entonces nosotros podemos ver en el versículo 40 que ocurren discípulos. 2장 46절 47절 보니까 현장이 변화되어져 놀라운 일이 바뀝니다. Y podemos ver en el versículo 46 y 47 que cambia el campo. 그냥 그런 일이 막 벌어져요. Y estas cosas son las que empiezan a 교회가 ocurrir. 회복되어지고 현장이 변화되어지는 일이 사도행전 2장에 막 벌어집니다. Y entonces cambia la iglesia, cambia el campo, todo esto empieza a ocurrir en Hechos 2. 여러분에게 사도행전 2장의 응답이 곧 임할 겁니다. Y esta respuesta de Hechos 2 estará sobre ustedes muy pronto. 곧 임한다니까요. Muy pronto estará sobre 이 임한다는 ustedes. 증거입니다. Y esta es una evidencia de 이런 일이 que, 벌어져요. de que ocurrirá. Esto es lo que ocurre. 여기에서 끝나는 게 아닙니다. Pero no termina aquí, 계속 답을 줍니다. sino que constantemente da esta respuesta. 여러분 사도행전 3장 아시지 않습니까? Ustedes conocen Hechos 3. 누가 있습니까? ¿Quién estaba allí? 안전뱅이가 있어요. El cojo. 안전뱅이는요 나이가 그때 40살이었습니다. Y en este entonces el cojo tenía 40 años. 성전 여러 문 중에 미문이라는 문에 앉아 있었어요. Y él estaba en una de las puertas del templo llamada La Hermosa. 적어도 수십 년을 앉아 있었습니다. Durante muchos años, por lo menos. 그래서 él 예루살렘에 estaba 사는 ahí. 사람들은 다 Por 알았어요. eso todas las personas de Jerusalén lo 베드로도 conocían. 늘 보던 사람이요. Y Pedro siempre lo miraba. 어느 날 답을 가지고 있는 베드로가 지나가다가 다른 생각이 든 거예요. Pero un día Pedro, que tenía esa respuesta, pasó y tuvo un pensamiento diferente. 저 사람의 문제가 지금 육신의 질병이 문제냐? ¿Acaso el problema de esta persona es lo físico? 돈이 없는 게 문제냐? ¿Acaso es el que no tiene dinero? 사람들에게 멸시받는 게 문제냐? ¿Acaso es el ser burlado de las personas? 그게 아니지 않냐? Este no es el problema, 저 사람이 하나님을 못 맞지 않냐? 못 만남지 않냐? sino que él no se ha encontrado con Dios. 저 사람에게 복음이 필요한 것이 Él 아니냐? necesita el evangelio. 그래서 얘기합니다. Por eso le dice: 은과 금은 없다. oro y plata no tengo, 하지만 나에게 있는 것으로 너에게 주노니 pero lo que tengo te doy. 나사렛 예수 이름으로 일어나 걸어라. En el nombre de Jesucristo de Nazaret, levántate y anda. 당장 일어나잖아요. Y él se levanta de una vez. 어디로 뛰어들어갑니까? ¿Y a dónde entra? 성전으로 뛰어들어가지 Al templo. 않습니까? 예수님을 통해서 하나님 만나서 인생 전체가 Entonces, a 회복됩니다. través de Jesús, él se encuentra con Dios y toda su vida 이런 cambia. 일들이 계속 벌어집니다. Se cambia y eso es lo que sigue ocurriendo. 안전뱅이가 일어나잖아요. Se levantan los ojos 사람들이 그거 보고 y 몰려들었어요. las personas
personas se reúnen viendo esto. 그때 또 메시지 En 합니다. ese entonces da otro 왜 mensaje. 우리를 주목하냐? ¿Por qué es que nos siguen criticando? 우리 능력과 힘으로 안전뱅이가 살아났냐? Entonces, ¿acaso es con nuestro poder que salvamos a este 너희가 poco? 십자가에 못 박아 죽인 그 예수님이 살린 것이 아니냐? ¿Acaso no es este Jesús a quien ustedes crucificaron que lo salvó? 복음을 전합니다. Entonces les comparte el Evangelio. 5,000명이 회개합니다. Y 5,000 personas se 이런 arrepienten. 일들이 계속 Y 벌어져요. esto es lo que sigue ocurriendo. 사도행전 8장에 보니까 Si nosotros miramos en Hechos 8, 사마리아에 빌립이 한 명 가는데 사마리아가 뒤집어집니다. podemos ver que una persona, Felipe, va a Samaria y toda Samaria cambia. 사도행전 9장에 En Hechos 9, 핍박하던 사울이 돌아오는 일이 벌어집니다. Saulo, quien perseguía a los cristianos, se vuelve al Señor. 계속 역사가 일어나는. Y ocurren obras constantemente. 역사의 시작이 뭡니까? ¿Cuál es el inicio de estas obras? 요겁니다. Es esto. 이겁니다. Es 여러분들이 이 안에 들어가야 돼요. Ustedes deben de entrar dentro de esto. 교회에서 어떻게 전도운동 시작해야 될 줄 아십니까? ¿Saben cómo es que debemos de empezar un movimiento de evangelismo en la iglesia? 성도들에게 이 비밀 속에 들어가도록 해야 돼요. Hay que permitir que los creyentes entren dentro de esto. 복음을 설명하세요. Hay que explicar el evangelio. 담나게 하세요. Hay que ellos tengan la respuesta. 세계복음의 언약을 설명하세요. Y explicarles el pacto de la evangelización 진짜로 mundial. 알아듣는 사람들만 딱 모여서 기도 시작하는. Y solo reúnan a las personas que verdaderamente entienden y empiecen a orar. 그게 전도운동의 출발입니다. Este es el inicio del movimiento de evangelismo. 모든 모였던 멤버들에게 뒤집어진 은혜가 임할 겁니다. Y entonces a todas las personas ahí reunidas va a ocurrir un gran cambio. 여러분 목사님들한테 부탁드립니다. Yo les pido favor a los pastores. 목사님들 흉내 내면 안 돼요. No sean imitadores. 자료만 배워가지고 가르치면 안 된다니까. No debemos de tener un material y enseñarlo ya. 여러분이 진짜 이 속에 들어가면 이 속에 들어갈 자를 붙여요. Si ustedes entran dentro de eso verdaderamente, Dios les pone a personas que van a entrar dentro de esto también. 저는 한국에 교회를 하고 있습니다. Yo tengo la iglesia en Corea también. 그러면서 전 세계로 다니고 있습니다. Y aún así estoy yendo a todo el mundo. 하나님 눈을 많이 여셨어요. Dios me abrió mucho los ojos. 알게 됐어요. Y yo empecé a saber 그 그릇에 맞게끔 사람을 붙이는구나. con que Dios pone a las personas de acuerdo a ese recipiente, a ese vaso. 제가 세계 순회해 보니까요. Entonces yo recorriendo todo el mundo. 앞에서 있는 목회자의 수준에 맞게끔 사람을 붙여요. Entonces Dios pone a las personas de acuerdo al nivel de los pastores que están 여러분 acá. 얕은 물가에는 큰 물고기 없습니다. En los estanques que no son profundos no hay peces grandes. 여러분 목사님요. 여러분 하나님 앞에서 어떻게 서 있는지 하나님이 아세요. Entonces Dios conoce cómo está cada pastor. 여러분 복음 속에 깊이 들어가면 그 복음을 받을 자를 붙이세요. Si ustedes entran profundamente dentro del Evangelio, Dios les dará a personas que van a recibir ese 여러분이 Evangelio. 진짜 세계 복음만 하려면 세계 복음만 할 자를 붙이세요. Si ustedes verdaderamente quieren hacer la evangelización mundial, Dios les pone a personas para hacer la evangelización mundial. 정말로 엘살바도르와 중남미를 정말로 살리겠다고 진짜로 기도하면 그런 사람 붙이세요. Si verdaderamente oran para salvar a El Salvador y a Latinoamérica, Dios les da a estas personas. 그러니까 흉내 내지 마세요. Por eso no sean imitadores, 진짜로 하세요. sino háganlo de verdad. 먼저 여러분들이 속에 들어가세요. Primero entren dentro de esto 그리고 성도들에게 이걸 설명하세요. y explíquenle esto a los creyentes. 그럼 알아듣는 자들이 나온다니까. Entonces habrán personas que lo entiendan. 알아듣는 자들만 모아서 딱 마가다락방 시작하면 돼요. Reúnan a las personas que entienden esto y hagan un aposento alto de mar. 그럼 모인 자들에게 성경적인 전도 문이 열리기 시작합니다. Y a las personas ahí reunidas se abrirán las puertas del evangelismo. 제가 어젯밤에 간증했습니다. Ayer di un testimonio en la noche. 그 간증한 내용도 여러분에게 필요하다면 다 드릴 겁니다. Y si ustedes lo necesitan, yo se los voy a dar también. 저희가 모든 나라에 집회를 했어요. Y hicimos conferencias en todos los 많은 나라 países. 집회한 영상을 다 찍었습니다. Y también hemos grabado todas estas 진짜 conferencias. 알아듣는 사람들한테 그거 드릴 겁니다. Y a las personas que verdaderamente entienden, se los vamos a dar. 어제도 간증했는데요. Ayer di un testimonio también. 23살 때까지는 전도를 못했어요. Hasta los 23 años yo no evangelizaba a nadie. 전도 못했다니까. Yo no podía 어느 evangelizar. 정도냐? Hasta qué punto? 저는 특별한 경험도 있어요. Yo tenía una experiencia también importante. 한국에는 남자들은 다 군대를 가야 됩니다. Todos los hombres en Corea van al ejército. 군대를 갔다가 제가 경험한 일입니다. Y en el ejército yo he experimentado. 잘 없는 일이 저한테 벌어졌어요. Experimenté algo que no ocurre comúnmente. 제 군대 고참이 떨어져 있는 폭탄을 주워서 들다가 터졌어요. Uno de los soldados que estaba en mi división, él recogió una bomba que estaba ahí caída y esto le explotó. 이만한 폭탄이에요. Era una bomba como de este 이 tamaño. 상태에서 터져버렸어요. Y cuando él lo estaba agarrando, explotó. 그 사람 그 자리에 갈기갈기 찍혀서 죽었어요. Él fue despedazado en el instante y murió. 양팔 양다리 다 떨어져 나가고 Entonces él fue desmembrado de ambos de sus brazos. 온몸에 파편이 박혀가지고 이 피부가 거품처럼 일어나. Y él tenía fragmentos en toda su piel hasta el punto en donde tenía como burbujas en toda 온몸에 su 불이 piel. 붙고요. Y todo su cuerpo estaba así. 그런데 제가 거기서 한 7m 떨어졌어요. Yo estaba como 7 metros separado de él. 저기 한 문 정도 거리겠죠. Digamos, era la distancia de acá hasta esa puerta, tal vez. 땅 터지는 순간에 제가 몸이 아파. Desde el momento en el que explotó, me dolió el cuerpo. 나중에 알고 보니까 제 발에 파편이 박힌 거예요. Luego me di cuenta de que en mi pierna había fragmentos. 제 왼쪽 등에는 발등에는 아직도 박혀 있습니다. En mi pierna izquierda todavía hay fragmentos. 그리고 병원에 갔습니다. Y después de esto fui al hospital. 병원에 가서
이제 환자복으로 입었는데요. Entonces fui al hospital y me tenía que cambiar de mi 아니 uniforme. 소지품을 꺼내야 될 거 아니에요. Y me tenía que quitar todo lo que yo tenía. 제 왼쪽 주머니가 있습니다. Pero yo tenía también un bolsillo izquierdo. 이렇게 조그만 성경 카드를 제가 암송 카드를 여기 항상 넣어 다녔어요. Y yo siempre tenía tarjetas de memoria bíblica aquí en mi pecho. 그걸 가지고 제일 성경 늘 암송했거든요. Entonces con eso siempre memorizaba 되게 코팅이 돼 versículos. 있는 한 100장짜리입니다. Eran como 100 tarjetas laminadas. 송곳으로 이렇게 찔러도 몇 장 안 들어가요. Y entonces aunque uno aunque uno lo presione con las manos, esto no entra. 이 비닐로 싸져 있어요. Estaba cubierta también de 그걸 papel. 끄집어내는데 좀 까칠까칠해. Y entonces saqué esto, pero me di cuenta de que estaba algo que me olía algo. 그리고 탁 보니까 그게 파편이 박혀 Y 있어요. entonces lo vi y me fijé y habían fragmentos en estas 여기에. tarjetas, acá en este lugar. 죽을 수밖에 없는 상황이에요. Entonces yo podía haber muerto. 너무 감사한 거예요. Y verdaderamente estaba agradecido. 하나님께 영광 돌렸습니다. Y le di la gloria a Dios. 하나님 나를 살리셨구나. Dios me salvó. 그래도 Aún así, 전도 운동이 아니라 no ocurría el movimiento de evangelismo. 그런 기적을 봤는데도 전도 운동이 A 아니라 pesar que había visto un milagro así, no ocurría el evangelismo. 간증은 했습니다. Daba testimonio, sí. 하지만 내 간증이 이 사람 문제하고 상관없어. Pero mi testimonio no tenía nada que ver con el problema de la otra 전도가 persona. 안 돼요. No resultaba el 안 evangelismo. 되더라고. No resultaba. 발부둥 쳐도 안 돼요. Aunque yo me esforzaba mucho, no se podía. 그러다가 인생의 문제는 하나님 떠나서 왔구나. Pero después me di cuenta, el problema de la vida vino por estar separado 모든 de 문제 Dios. 하나님 떠나서 왔다. Todos los problemas vienen por estar separados de 예수만이 Dios. 그 문제 해결할 수 있는 그리스도가 맞다. Solo Jesús es el Cristo que puede solucionar este 이게 problema. 저한테 답이 됐어. Esto se volvió una respuesta para 이 mí. 복음이라면 사람 살릴 수 있겠구나. Y si es con este evangelio yo puedo salvar a las personas. 그 깨닫는 그날부터 전도 문이 열리기 시작. Desde el momento en el que me percaté de esto, se abrieron las puertas del 저는 evangelio. 상처가 많은 사람입니다. Yo soy una persona con muchas cicatrices y 저는 어머니가 heridas. 3명이셨어요. Yo tenía 3 madres. 아버지가 사업 7번 실패했습니다. Mi padre fracasó en su empresa 7 자살 3번 veces. 시도했습니다. Y él se intentó suicidar 3 십몇 년 veces. 폐인생을 했습니다. Y durante décadas él 저는 vivió una 어릴 때 vida 항상 destruida. 두들겨 맞으면서 살았어요. Y yo vivía siendo golpeado por mi padre. 가난하니까 자주 이사를 했어요. Y como era pobre, me mudaba muy seguido. 친구들이 없었어요. Yo no tenía amigos. 어머니가 날 버리고 도망갔어요. Mi madre me abandonó. 아버지가 항상 우리를 두들겨 패고 Y mi padre siempre me golpeaba. 가장 사랑받아야 될 부모님한테 상처만 받았어요. Y de mis padres que tenían que recibir amor, solo recibía 저는 heridas. 그래서 어릴 때부터 대인기피증이었어요. Y por eso desde pequeño yo tenía un pavor a los públicos. 모르는 사람 만나서 얘기하는 게 너무너무 힘들었어요. Me costaba mucho encontrarme con las personas que no 그럼 제가 conocía. 어떻게 전도합니까? Pero ¿cómo es que podía evangelizar 근데 así? 예수가 그리스도는 이 답이 저한테 답이 되는 거예요. Pero el hecho de que Jesús es el Cristo fue una respuesta para mí. 그래서 기도했어요. Por eso oré. 하나님 내 성격상 사람한테 못 갑니다. Dios, yo no puedo ir a las personas por mi personalidad. 하지만 나에게 붙여주시면 나는 말은 하겠습니다. Pero si tú me pones a las personas, yo les hablaré. 하나님 2주 만에 5명의 사람을 붙여주셨어요. En 2 semanas Dios me dio a 5 personas. 그냥 다 찾아오더라. Simplemente ellos vinieron a buscarme. 복음을 전했어요. Les compartí el evangelio. 5명이 다 영접했어요. Y todos ellos aceptaron. 예를 들면 이런 겁니다. Por ejemplo, había uno 제가 어제 así. 간증했는데요. Ayer lo testifiqué. 그 기도하고 있는 그 다음날 제 친구가 찾아왔어요. Y después de del día de orar así, vino un amigo a mí. 혼자 사는 친구인데 Era alguien que vivía solo. 밤에 잠을 자려고 불을 껐어요. Él apagaba las luces para dormir de noche. 이런 형광등입니다. Y había también lámparas. ¿sí? 형광등 불을 끄면 이렇게 약간 잔상이 남아 있잖아요. Entonces cuando uno apaga las luces queda como una imagen, un breve segundo después, 그 ¿verdad? 잔상에서 검은 물체가 나오더래요. Y de esa imagen salía como una sustancia 자기 negra. 몸을 쪼르더래요. Y empezaba a ahorcarlo. 죽을 것 같이 고통스러울 때. Y verdaderamente él sufría como para 너무 la 두려워서 muerte. 잠을 못 잤대. Él tenía tanto miedo que no podía 이 dormir. 문제를 어떻게 해결받을까? ¿Cómo se podía solucionar el problema? 누구한테 말하면 이걸 답을 좀 줄 수 ¿A 있을까? quién le podía decir para tener la respuesta? 그때 기도하던 제 생각이 나더라고요. Y entonces se acordó de mí. 저를 찾아왔어요. Entonces me vino a buscar. 앉혀놓고 얘기했습니다. Y yo lo senté y le dije, 너를 공격한 게 사단이다. lo que te está atacando es Satanás. 너는 안 믿을지 모르겠지만 성경에 사단 얘기하고 있다. Puede ser que tú no lo creas, pero la Biblia nos habla de 성경 통해서 Satanás. 사단 설명해 줬어요. Y le expliqué de Satanás a través de la Biblia. 안타깝게 너는 사단을 이길 수 없다. Y es una pena que tú no puedas vencer a 너는 이미 Satanás. 사단에게 잡혀 있다. Tú estás preso por Satanás. 근데 사단을 이기신 분이 있다. Pero hay alguien que venció a 너를 Satanás. 그 사단의 손에게서 해방시켜 주실 분이 있다. Y hay alguien que te va a rescatar de la mano de Satanás. 그분이 그리스도다. Y él es Cristo. 네가 오늘 이 시간에 그리스도를 영접하면 너는 하나님의 자녀가 되는 Si 거야. tú aceptas a Cristo en ese momento, tú serás un hijo de Dios. 사단의 손에게서 영원히 해방받을 수 있다. Tú debes de ser liberado de la mano de Satanás por siempre. 영접하겠냐? ¿Vas a aceptar? 하겠다는. Y él dijo que sí. 그 자리에서 예수님 구주를 Y en 영접했어요. este momento aceptó a Jesús como su Salvador. 지금 저희 교회 집사가 됐습니다. Él se volvió un diácono y está ahora en nuestra iglesia. 이렇게 2주 만에 5명의 사람을 하나님 보내시더라고요. Entonces en 2 semanas Dios envió a 5 personas. 여러분, 복음을 가지고 있으면 하나님 보내십니다. Si ustedes poseen el Evangelio, Dios envía a las personas. 걱정하지 마세요. No se preocupen. 다른 건 고민하지 마세요. No se preocupen de nada más. 복음 모르는 게 고민입니다.
El no conocer el Evangelio es 복음 algo 모르는 que 게 문제라니까. debemos de pensar, y ese es el 세계복음하고 problema. 관심 없는 게 El 문제라니까. no tener interés en la evangelización mundial es el problema. 복음을 붙들고 세계복음화에 방향 붙들고 본격적으로 기도하는 것이 여러분에게 시작이 된대요. Y nosotros debemos de verdaderamente pensar en el Evangelio y cavilar para la evangelización mundial para que eso ocurra. 그리고 성도들에게 얘기해 보세요. Y también dígale a los creyentes, 못 알아들어요. no lo entienden. 거의 대부분 못 La 알아듣어요. mayoría no lo va a entender, 그 중에 알아듣는 소수 있습니다. pero hay una minoría que sí lo va a entender. 그 사람들하고 같이 기도해요. Y ustedes verdaderamente pueden orar con ellos. 복음의 생명 걸고 약속의 생명 걸고 진짜 기도하기 시작하면 그 소수를 통해서 전부 바뀝니다. Entonces, si verdaderamente se aferran al Evangelio y dan la vida por este Evangelio y empiezan a orar con esa minoría, verdaderamente va a ocurrir 그러니까 eso. 우리 목사님들 흉내 내지 마시고 참고하지 마시고 진짜로 하세요. Por eso los pastores no intenten simplemente imitarlo, no intenten tenerlo en mente, sino háganlo de 자, 그 verdad. 다음에 핵심적인 내용입니다. Y después algo que es 이렇게 simple. 120명이 시작했어요. Digamos, los 120 empezaron así, 그런데 사도행전 보겠습니다. pero vamos a ver el libro de Hechos. 사도행전 2장 41절입니다. Vamos a ver Hechos 2:41. Podemos ver. Así que los que recibieron su palabra fueron bautizados y se añadieron aquel día como 3,000 personas. 이날에 메시지 한 번으로 3,000명이 돌아옵니다. Entonces, este día regresaron como 3,000 personas. 그리고 사도행전 4장 4절입니다. Y vamos a ver Hechos 4:4. Pero muchos de los que habían oído la palabra creyeron y el número de los varones era como 5,000. 남자의 수만 5,000명이랍니다. El número de los varones solamente era 5,000. 남자의 수만 5,000명이라는 얘기는 여자와 아이들과 노인들 숫자 이렇게 치면 한 2만 명이라는 얘기거든요. Entonces, si significa que el número de los varones era 5,000, significa que incluyendo a las mujeres, los niños y las personas de edad eran alrededor de 20,000. 사도행전 6장 7절입니다. Vamos a ver Hechos 6:7. Hechos 6:7 nos dice: y crecía la palabra del Señor y el número de los discípulos se multiplicaba grandemente en Jerusalén. También muchos de los sacerdotes obedecían a la fe. 자, 3,000명 왔어요. Entonces regresaron 3,000, 5,000명 왔어요. después 5,000. 그 다음 허다한 무리가 왔어요. Y después fue el número de discípulos se 수를 multiplicó, 헤아릴 수가 없어요. se multiplicó 자, grandemente. 상식적으로 생각해 봅시다. Entonces pensemos bien. 120명이 모여 있는데 Digamos, se reunieron 그 120, 다음 주에 3,000명이 와. después regresaron 3,000, 그 다음 주에 5,000명이 와. después 5,000, 그 다음 주에 허다한 무리가 와. después una gran cantidad de 이런 personas. 일이 벌어졌어요. Si esto ocurría, 자, 어떻게 해야 됩니까? ¿qué hay que hacer? 요게 1단계의 키입니다. Esa es la llave de la primera fase. 어떻게 하면 됩니까? ¿Qué hay que hacer? 개인에게 전도 문이 열린 거 지금 그 얘기를 하는 게 아닙니다. Entonces no estamos hablando de las puertas de evangelismo que se abren al individuo. 여러분에게 개인에게 전도 문이 열린 건 당연합니다. Es natural que se abran las puertas del evangelismo a 어떻게 ustedes. 이 응답을 가지고 전 세계 보고 할 때까지 쭉 성장시키냐 이게 지금 중요한 Pero lo 거예요. importante es que cómo es que con esa respuesta vamos a poder hacerlos crecer hasta recibir la respuesta de la evangelización mundial. 어떻게 유대를 복음하고 어떻게 사마리아와 마게도냐 이 복음하고 이 내용이 중요한 거 아닙니까? Lo importante es que es cómo voy a evangelizar a Judea, cómo voy a evangelizar a Samaria, cómo voy a evangelizar a Macedonia y todo. 여러분 같으면 어찌 ¿Qué 하겠습니까? harían ustedes? 이 교회에 다음 주에 3,000명이 와. Digamos que en esta iglesia la otra semana llegan 3,000. 세 가족이요. Los dos 할렐루야. nuevos creyentes. 그 Aleluya. 다음 주에 5,000명이 와. Después 5,000. 할렐루야. Aleluya. 그 다음 주에 엘살바도르의 대부분의 사람들이 와버려. Después llegan casi todas las personas de El Salvador. 자, 주일 예배 한 번으로 가능합니까? Entonces, ¿se podrá cubrir con un culto de domingo simplemente? 이게 사도행전 1장부터 10장에 있는 가장 중요한 원리가 숨어있는 구절이 한 구절이 있습니다. Y hay un versículo en donde está escondido este principio que podemos ver desde Hechos 1 hasta el 10. 사도행전 1장과 10장 전체에 일어났던 전도 운동을 가장 대표하는 성경 구절 한 구절이 Y 있습니다. hay un versículo que representa todo el movimiento de evangelismo que ocurrió desde Hechos 1 hasta el 10. 사도행전 1장 12절부터 14절은 어떻게 시작했냐? 시작이라고 얘기한다면 Y digamos, si Hechos 1 del 12 al 14 nos habla de cómo empezó este movimiento. 그렇게 해서 많은 전도 문이 열렸을 때 이걸 어떻게 성경적으로 전도를 발전시키냐라는 얘기는 더 중요한 구절이 한 구절 되어 있습니다. Y hay un versículo más importante aún que nos dice cómo después de todo esto los discípulos fueron reunidos y cómo es que se avanzó el movimiento de evangelismo en este tiempo. 그게 사도행전 5장 42절입니다. Esto está en Hechos 5:42. Y todos los días en el templo y por las casas no cesaban de enseñar y predicar a Jesucristo. 모든 초대교회 성도들이 잘 들으세요.
성전에 있든지 집에 있든지 Entonces todos los miembros de la iglesia primitiva, y escúchalo bien, en el templo y por las casas. 모든 초대교회 성도들이 성전에 있든지 집에 있든지 예수는 그리스도로 하고 가르치게 전도하기를 쉬지 아니하였다. Entonces ya sea en el templo y por las casas, ellos no cesaban de enseñar y predicar que Jesús es el Cristo. 제가 참 요 한 세 가지 비밀이 있습니다. Entonces aquí hay como tres cosas, tres misterios que podemos ver. 자세하게 설명해 Lo 드릴게요. explicaré de una manera muy 초대교회 específica. 성도들은 요걸 말씀 운동이라고 표현하겠습니다. Los miembros de la iglesia primitiva expresaban esto como un movimiento de la palabra. 성전에서만 모인 게 아니라 No solo se reunían en el templo, 집에서 모인 거예요. sino en las casas. 집에서 모여서 말씀 운동하는 Entonces ellos se reunían en las casas a hacer el movimiento de la 거 palabra. 굉장히 중요합니다. Eso es algo muy importante. 120명 모였는데 수만 명 와도 끄떡이 없어. Y entonces cuando venían miles a 120 no podían cubrirlos a 한 todos. 명이 몇십 명씩 모임하는 모임을 몇 개 해버리면 충분히 가능합니다. Pero si una persona de esos 120 hacía como muchas reuniones que tenían como a 10 personas o más o menos, entonces sí se 한 podía 명이 cubrir. 1000명을 감당하면 120명은 12만 명을 감당할 수 있어요. Si una persona se encargaba de 1000 personas, entonces se podían encargar de alrededor de 12,000. 저는 대학 다닐 때 이런 말씀 운동을 30개 했어요. Entonces yo cuando iba a las universidades yo hacía este movimiento de la palabra en 30 lugares. 대학생이 말씀 운동하는데 30군데를 인도했다니까. Era un universitario que hacía el movimiento de la palabra en 30 lugares. 제가 한 주간에 수백 명을 만났어요. Entonces en una semana me encontraba con cientos de 여러분 personas. 성도들 한 명이 그런 일이 벌어진다면 가능하거든요. Entonces si para un creyente ocurre esto, sí es posible cubrirlo. 사도행전 1장과 10장의 키는 말씀 운동이에요. Entonces la clave de Hechos 1 al 10 es la palabra. 말씀 운동이에요. Es ese movimiento de la palabra. 생명 운동을 넘어서서 말씀 운동이에요. Entonces es más allá de un movimiento de vida, es un movimiento de la palabra. 예를 들면 이렇습니다. Por ejemplo, es algo así. 제가 이 사람한테 복음을 전했어요. Digamos, yo le compartí el evangelio a esta persona 이 친구가 예수님 구주로 y 영접했어요. él aceptó a Jesús como el 이렇게 Cristo. 전도문이 열리잖아요. Entonces abre la puerta de la 많은 iglesia. 사람들은 그냥 교회 데려와요. La mayoría de las personas simplemente lo trae a la iglesia y ya. 교회 데려온 세 가족 중에 정착하는 사람이 얼마나 됩니까? ¿Cuántas personas se traen a la iglesia y se quedan ahí? 오래 다니다가 그냥 교회 떠나버립니다. Solo van a la iglesia durante un par de días y luego se van de la 교회 iglesia. 떠나는 일이 많아요. Hay muchos casos así. 교회 와서 답을 얻어야 되는데 Ellos tienen que tener una respuesta de la 그 세 iglesia. 가족에게 일일이 제대로 도와줄 수 있는 능력이나 이런 부분들이 교회에 별로 Pero 없거든요. no hay tantas personas que puedan ayudarle a estas personas uno a uno. 대부분 그냥 예배 드리고 교회 일을 하게 하지 이 사람 한 사람을 세우는데 시간이 별로 없어요. Simplemente ellos dan el culto y les hacen hacer cosas de la iglesia, pero no tienen tiempo de ayudar a estas personas. 예수님 구주로 영접하면 이 사람을 교회 데려가야 될 게 아니고요. Pero si una persona acepta a Jesús como el Cristo, no es de llevarlo a la iglesia, 이 사람을 그 자리에서 살려야 돼. sino que hay que salvar a esta persona en donde esta 할 persona 수만 está. 있다면 매일 만나는 거예요. Si es posible, hay que encontrarse con esta persona todos 아니면 los días, 최소한 일주일에 한 번은 만나는 거예요. o por lo menos una vez a la semana, 자기 현장에서 en su propio campo. 그렇게 시작하는 게 말씀운동이에요. El empezar así es el movimiento de la palabra. 굉장히 중요합니다. Esto es algo muy importante. 자, 이게 말씀운동이 시작이라면 Y si este es el movimiento de la palabra, el 뭘 inicio, 전달해야 되냐고요. entonces, ¿qué es lo que hay que empezar? 뭘 전달해야 ¿Qué es 됩니까? lo que hay que transmitir? 이 사람에게 아까 읽었던 누가복음 24장을 설명하겠습니다. Y lo vamos a explicar viendo Lucas 24, lo que habíamos leído. 누가복음 24장 27절. Lucas 24, 27 nos dice, y comenzando desde Moisés y siguiendo por todos los profetas, le declaraba en todas las escrituras lo que él decía. 예수님 당신이 성경을 통해서 당신이 그리스도이심을 설교했다고 얘기합니다. Nos dice Jesús que él declaraba por las escrituras que él era el Cristo. 성경을 통해서 예수가 그리스도 되심을 계속 전달했다고 얘기합니다. Entonces nos dice que a través de la Biblia compartía constantemente que Jesús es el Cristo. 그 말씀 운동에서 뭐 해야 되냐? Entonces a través de este movimiento de la palabra que tenemos que hacer, 예수만이 당신 인생 문제 해결할 수 있는 그리스도다라는 얘기를 계속 해야 돼요. hay que hablar constantemente que Jesús es el Cristo que puede solucionar los problemas de su vida. 그럼 어떻게 되냐? ¿Y qué es lo que ocurre? 32절에 El versículo 32 nos dice, y se decían el uno al otro, ¿no ardía nuestro corazón en nosotros mientras nos hablaban en el camino y cuando nos abrían las escrituras? 정상적인 구원받은 사람은 예수가 그리스도의 메시지를 계속 풀어줄 때 그 마음의 뜨거움이 일어나는 거예요. Para una persona salva normal, cuando uno se le explica constantemente que Jesús es el Cristo, su corazón arde. 지구상의 많은 교회가 소그룹 모임을 합니다. Muchas iglesias en toda la tierra hacen células o 성경 grupos 공부 모임을 pequeños. 합니다. Ellos se reúnen a estudiar la Biblia 대부분 실패합니다. y la mayoría fracasa. 왜 그런 줄 아십니까? ¿Por qué? 내용이 부실한 게 아니요. No es porque el contenido, 딴 말을 해서 그래요. sino es porque dicen otras cosas. 처음에 한두 번은 그리스도 얘기해요. Entonces hablan de Cristo una o dos veces 그리고 al 나머지는 principio, 다 다른 얘기예요. y después de eso hablan de otras cosas. 그야말로 공부합니다.
Es un estudio así como lo 이렇게 dice. 살아야 된다, 저렇게 살아야 된다. Tienes que vivir así o así. 이건 이 뜻이고 저 뜻이다. Esto significa esto o lo 성경 otro. 공부는 성공하지 못합니다. Y entonces no pueden tener un éxito en el estudio bíblico. 이 사람에게 뭐가 필요합니까? ¿Qué es lo que necesita esta persona? 그리스도가 필요합니다. Necesita Cristo. 왜 그렇습니까? ¿Por qué? 창세기 1장을 Vamos a 보겠습니다. ver Génesis 1. 제가 여러분 정신 못 차릴 정도로 지금 급하게 좀 진행합니다. Lo estoy haciendo de tal manera que ustedes no puedan poner 잘 atención. 따라오시기 바랍니다. Espero que verdaderamente puedan sobrepasar todo esto. 창세기 1장 2절에 보면 Entonces el versículo 2 nos dice, y la tierra estaba desordenada y vacía, y las tinieblas estaban sobre la faz del abismo, y el Espíritu de Dios se movía sobre la faz de las aguas. 세 단어가 나옵니다. Podemos ver tres términos aquí: 흑암, 혼돈, 공허. desorden, vacío y tinieblas. 이게 세 단어가 나옵니다. Podemos ver estas tres 이건 palabras. 하나님 떠나는 자의 상태를 뜻합니다. Este es el estado de las personas que están separadas de Dios. 흑암, 혼돈, 공허. Nos habla de las tinieblas, el vacío y 설명해 el 봅시다. desorden. Vamos a 시력 explicar 같은 esto. 밤에 Digamos que en una noche muy 여기 완전히 oscura, 캄캄하다 칩시다. digamos que todo esto está oscuro 의자가 어지럽게 늘려져 y 있어요. todas estas sillas están desordenadas. 제가 저기에서 저 문을 가야 돼. Yo tengo que ir de aquí hacia esa puerta. 일단 어두워요. Entonces está oscuro primero. 가는데 이 의자에도 부딪히고 저 의자에도 막 부딪혀요. Y entonces en mi camino me tropiezo con esta silla con la otra. 어두우니까 길을 못 찾잖아요. Como está oscuro no puedo buscar el camino. 그러니까 혼란스럽잖아요. Por eso estoy desordenado. 그래가지고 어디까지 갔어. Y entonces fui hasta cierto lugar 문인 줄 알고 문을 열었는데 y pensé que era la puerta y la abrí, 이 화장실이라. pero es el baño. 그때 오는 게 허무입니다. Y entonces lo que viene aquí es el vacío. 이게 인생입니다. Esta es la vida. 인생길이 어둡습니다. Entonces el camino de la vida es oscuro, 혼란스럽습니다. es desordenado. 뭔가를 이루었는데 그 다음에 오는 게 허무입니다. Y pensamos que cumplimos con algo, pero lo que viene al final es el vacío. 그래서 성공한 사람들이 더 방황해요. Por eso las personas que tienen éxito están más desordenadas. 전 세계적으로 가장 마약을 많이 하는 사람은 의사입니다. Las personas que más consumen drogas en todo el mundo son los doctores. 너무 힘든데 쉽게 구할 수 있거든. Y porque están en una situación tan difícil, pero pueden conseguirlo fácilmente. 가장 술을 독하게 마시는 사람들이 법조인들이요. Y las personas que más toman alcohol son las personas en el 그 campo 법조인들이 legal. 상대하는 사람이 누구죠? Porque ¿quiénes son las personas que tratan a 가장 esas personas? 심각한 죄인만 상대하잖아요. Porque ellos tratan con los criminales más severos. 이 마음과 정신적인 충격이 늘 심하다고요. Entonces siempre están impactados en la mente y en el corazón. 술 마시면 풀어야 돼요. Y entonces ellos tienen que tomar alcohol para liberarse. 성공한 줄 알았는데 허무한 겁니다. Y ellos piensan que tienen éxito, pero están 이게 vacíos. 인생 문제입니다. Ese es el problema de la vida. 누구든지 흑암, 혼돈, 공허 필요합니다. 공허가 사로잡혀 있다니까요. Todas las personas están llenas de las tinieblas, el desorden y el vacío. 뭐가 필요하죠? ¿Qué necesitan? 1장 3절에 En el versículo 3 nos dice, 하나님이 이르시되 빛이 있으라. y dijo Dios, sea la luz, y fue la luz. 그때 필요한 게 빛입니다. Lo que necesitamos aquí es la 아까 luz. 그 상황을 설명해 봅시다. Vamos a explicarlo con esta otra 시력 같은 situación. 어두운 밤에 빛이 들어왔다. ¿Qué pasa? Que cuando en la noche hay luz, 길이 보이잖아요. uno puede ver el camino, 어디로 가야 될지. uno sabe a dónde ir, 혼란스럽지 않습니다. y entonces no está desordenado. 바로 갔기 때문에 허무하지 Y 않습니다. como yo voy al camino a donde quiero ir, no hay vacío. 이 빛이 누구죠? ¿Y quién es esta luz? 요한복음 1장에 보면 참빛 그리스도라고 얘기합니다. Cuando uno nos habla de la verdadera luz, 이 사람이 구원받고 나서도 여전히 흑암, 혼돈, 공허의 체질이 여전히 있어요. entonces esta persona es salva, pero siempre tiene esta naturaleza de tinieblas, de desorden y vacío. 그래서 이 사람에게 계속 빛을 전달해야 됩니다. Por eso a esta persona constantemente hay que resplandecerle la luz. 빛이 계속 전달되는 만큼 살아요. Y cuando se le resplandece la luz a esta persona, esta persona vive. 예수님 구주로 영접했을 때 상태가 어떤 상태죠? ¿Cuál es el estado cuando nosotros aceptamos a Jesús como nuestro 완벽한 Salvador? 상태로 바뀌는 게 아닙니다. No es que cambiamos a un estado perfecto, 어린아이와 같은 상태예요. sino nos volvemos con niños 또 다른 pequeños. 말로 얘기하면 이 불이 났습니다. Y digamos en otras palabras, si digamos hay luz, 불 속에서 겨우 건진받은 상태. somos personas que hemos sido rescatados hacia la luz hace poco. 목숨은 붙어있지만 온몸이 아픈 상태라니까. A pesar de que tenemos vida, todo nuestro cuerpo nos duele por la luz. 그래서 이 사람에게 치유가 필요합니다. Por eso esta persona necesita sanidad, 이 사람에게 성화가 필요합니다. necesita santificación. 그래서 구원받은 자가 사는 걸 변화되는 걸 과정을 가지고 성화라고 얘기하잖아요. Por eso es que nosotros hablamos de la santificación, del proceso en el que esta persona pasa. 구원받은 사람들이 치유되어 간다고 얘기하잖아요. Decimos que es sanidad lo que refieren las personas cuando 구원받은 son 자의 salvas. 상태에 그러하기 때문에 그렇습니다. Es porque cuando son salvos, este es su estado. 구원받은 상태에 여전히 이 세 가지 영향을 끼칩니다. Aunque son salvos, esos tres estados les siguen influenciando. 그래서 계속 빛을 비춰야 돼요. Por eso es que debemos de resplandecer la luz constantemente. 예수님 구주를 영접한 이 사람에게 계속 그리스도를 설명해서 이 사람 살게 해야 돼요. Y entonces hay que explicarle a esta persona a Cristo constantemente, a esta persona que aceptó, y hay que salvarla. 그게 말씀 운동의 키입니다. Esta es la clave del movimiento de la palabra. 말씀 운동은 성경 공부가 아닙니다. El movimiento de la palabra no es un estudio bíblico. 공부를 하는 게 아니라 그리스도의 메시지 계속 전달해야 됩니다. No es estudiar, sino compartir el mensaje de Cristo constantemente. 자, 이해하셨으면 아멘. ¿Se lo entendieron? Amén.
아멘. Amén. 그럼 계속 그리스도의 메시지 전달하면 무슨 일이 벌어집니까? Entonces, ¿qué es lo que ocurre cuando nosotros compartimos el mensaje de Cristo 이 constantemente? 사람에게 변화가 일어나는 거예요. Ocurre un cambio en esta persona. 그러면 그 자리에 Y en ese lugar, 사랑하는 사람을 데려옵니다. Él trae a las personas que Él ama. 그럼 어떻게 되죠? ¿Y qué pasa? 같이 말씀 운동하는 그 자리가 전도 현장이 되는 거예요. Este lugar en donde se realiza el movimiento de la palabra se vuelve un campo de evangelismo 자, también. 사도행전 5장 42절 다시 보겠습니다. Tenemos otra vez Hechos 5:42. 날마다 성전에 있든지 집에 있든지 예수는 그리스도라고 가르치기와 전도하기를 그치지 아니하니라. Y ya sea todos los días por los templos y por las casas, no cesan de enseñar y predicar a Jesucristo. 자, 성전에 있든지 집에 있든지. Entonces, ya sea en el templo o por las 자, casas. 집에서 말씀 운동 한다는 뜻이고요. Entonces, significa que las casas 그 다음에 también las 뭘 tienen. 전달해야 됩니까? Y compartir qué 그 cosa. 내용이 뭐죠? ¿Cuál es el contenido? 예수는 그리스도라는 내용을 계속 전달하는 거죠. Jesús es el Cristo, es lo que compartían constantemente. 계속 가르치는 겁니다. Es lo que siempre enseñaban. 그럼 무슨 일이 벌어집니까? ¿Y qué es lo que ocurre después? 생명이 연결됩니다. Se conectan vidas. 새로운 사람이 벌어집니다. Y hay nuevas 그 personas. 말씀 운동 현장이 전도 현장이 되는 Y 겁니다. entonces este movimiento de la palabra se vuelve un campo de evangelismo. 집에 가만히 앉아서 전도가 되는 거예요. Entonces, aún estando en la casa quieto, ocurre el evangelismo. 예수는 그리스도라고 가르치기와 전도하기를 그치지 아니하니. Entonces ellos no cesan de enseñar y predicar a 이게 Jesucristo. 말씀 운동이라고 얘기하는 거예요. Ese es el movimiento de la palabra. 이게 키입니다. Esa es la clave. 그래서 말씀 운동 할 때는 이 사람만 보고 하는 게 아니에요. Por eso al hacer el movimiento de la palabra no solo miro a esta única persona, 이 사람을 통해서 분명히 새로운 사람이 연결될 줄 믿고 말씀 운동하는 겁니다. sino que cuando hago el movimiento de la palabra yo sé que a través de esta persona otras 그래서 más personas van a 시간과 estar. 장소를 고정하는 게 중요합니다. Por eso es importante tener un tiempo y un lugar fijo, 새 가지고 올 거니까. porque van a venir nuevos creyentes. 또 그래서 중요한 게 뭐냐면 메시지가 Y 중요합니다. por eso también lo importante es el mensaje. 계속 예수가 그리스도라는 메시지가 반복되는 그런 자료가 중요합니다. Entonces es importante tener un material para repetir constantemente que Jesús es el Cristo. 그건 제가 내일하고 모레 진행될 아길라레스에서 전달할 겁니다. Y esto yo lo quiero compartir en lo que va a ocurrir mañana y pasado en Aguilares, 오늘은 다른 내용을 해야 되니까 porque hoy tenemos que hablar de algo diferente. 관심 있는 분들은 그 현장에 참여하시기 Las 바랍니다. personas que tengan interés pueden participar en Aguilares también. 말씀 운동 얘기했습니다. Entonces hablamos del movimiento de la palabra. 이런 말씀 운동이 이해되기 시작하면 그림이 그려지는 Si 거예요. empezamos a entender el movimiento de la palabra, podemos tener un gran 예수가 panorama. 그리스도의 목숨 걸었던 초대교회 성도들이 Y entonces los miembros de la iglesia primitiva que dieron su vida por eso. 오실 성령을 붙들고 간절히 기도했는데 Y entonces ellos se aferraron con la promesa y oraron. 그 약속대로 성령이 임하자마자 전도의 문이 막 방방 터지는 거예요. Y cuando se manifestó el Espíritu Santo, verdaderamente se abrieron puertas del evangelismo constantemente. 전도의 문이 막 열리는 거예요. Y se abrieron estas puertas. 이때 가만 내버려 두지 않고 Y entonces no los dejaron ahí quietos. 모든 초대교회 성도들이 성전에 있든지 집에 있든지 Y entonces todos los miembros de la iglesia primitiva, ya sea en el templo o por las casas, 예수가 그리스도의 심을 계속 선포하고 ellos predicaron constantemente que Jesús es el 그 Cristo. 집이 전도 현장이 되는 Y esta casa se volvió un campo 이런 de 말씀 evangelismo. 운동이 유대 전체에 쫙 깔린 겁니다. Y este movimiento ocurrió en toda Judea. 자, 산살바도르에 이런 일이 벌어져야 돼요. Imagínense que esto ocurre en El Salvador, 엘살바도르에 이런 일이 en 벌어져야 San 돼요. Salvador y en El Salvador. 흉내 내는 게 아닙니다. No es el limitarlo, 쫙 깔리는 거예요. sino que en todo campo. 그래, 평일은 성도들 중심으로 말씀 운동이 쫙 진행되다가 Y entonces entre semana esto ocurre en torno a los creyentes. 말씀 운동 현장에서 응답받을 새 가족을 데리고 주일날 교회로 모여드는 겁니다. Y entonces ellos vienen con los creyentes que estaban en este movimiento de la palabra el domingo. 그 성도들이 있었던 전도 운동을 서로 막 포럼하는 거죠. Y entonces todos los creyentes ellos empiezan a compartirse lo que ocurrió en el 계속 campo de 전도가 evangelismo. 발전되는 Y 겁니다. entonces el evangelismo avanza y avanza. 요게 사도행전 1장부터 10장에 있었던 유대 중심으로 펼쳤던 전도 운동입니다. Este es el movimiento de evangelismo que ocurrió centrado en Judea en Hechos 1 al 10. 좀 더 구체적인 내용은 내일과 수요일 날 다룰 겁니다. Vamos a hablar de cosas más específicas mañana y el miércoles. 자, 이해하셨으면 아멘. ¿Sí lo entendieron? Amén. 아멘. Amén. 아멘. Amén. 네, 감사합니다. 우리 점심시간 갖고 그 다음에 중요한 영상 보고와 나머지 중요한 강의안을 나눠드릴 겁니다. 그 강의안을 가지고 여러분한테 설명드릴 겁니다. Y entonces en este momento vamos a almorzar y después del almuerzo vamos a ver unos videos importantes allá en la pantalla y después de eso les vamos a repartir un material de clases con el que queremos compartir cosas más a fondo. 점심 이후에 2시에 뵙겠습니다. Nos veremos a las 2. 여러분 1시간 반 정도 도망칠 시간이 있습니다. Tienen 1.5 horas para poder escapar. 도망가시기 바랍니다. Por favor, váyanse, escapen. 감사합니다. Gracias.